tonu lava langona I le whianga iai o le paia o le tātou o tunu uma whaiva fo o le nei aso. A tonu au o manu mea uma lava. E wia ina o loo whilongia pea o tātou whaiva ma tōtu ngā masani o le soifuanga. A waile asa lava mai tātou. E iai ani nai whaale tonu whaasala vei mai fuafuanga ma whaamoe moenga. Le lei sa tapena ma le manatu ina ia mautu ma le lei ai se fuafuanga o se whaamoe moe. Ia vae ngana o le soifuanga ua. Masani umai lava I tātou. Ai pita ila o le nei lava aso ma lo tātou whenga iai. Ma tiute ma whaiva e pe ona ua masani ai. Ai tainane whai o le amatanga o le nei vai aso. Ia le whaamoe moe ai na ia awari tia mea uma. E lani manatu na solonga Manuia. Le leo na whaatino. O fuafuanga fo isa whaata oto ina ia whaatino ai ia whaamoe moenga. Ia o le nā lava. Ai e ia to tu ngā masani e pe ona o tātou iloa. O tātou manino le le iai. Vai ngā la ia e te tau ai ao na tapena le lei o tātou manatu ma o tātou loto. Ina ia o mai whaale tonu ia. Ia ua lava tā oso ni a upenga tātou te wha feto aia. Ia ma wha foi mali ai. Winga masani o tōtu ngā ma whaale tonu wha pe o mai. E nei la aso ma le whenga iai. O loutou pa ia ma loutou ma malu ma tiute masani. E mese la fo o fe au e masani ai mga luenga a o tātou savaria ai pea le amatanga o le nei vai aso. O le vai aso whaai u fo o le nei masina lona fitu o le tausanga. Ia. Ia ia le manatu e te tau ao na o tātou wha la walunga pea ma wha tumu i o tātou manatu maloto. Le ia se tasi na la vea ina I tātou ma ia whita ma whaingata. E le ai fo iso tātou malosi ua taunu u le le iai ni fuafuanga sa whatino. Ua na o le atua lava. Ia whaila se tātou loto. Se avela se tātou whaaftai le atua. Pe a whai ua whaafiafia ina manatu maloto. Ina ua i Manuia whaiva o le nei aso. Pena la se tvi inga o le atua. Ia amatai le tātou whainga loto. Tātou tāpua I le atua. Oh
foma te talo i le tua. Le tua silsili e se. O lau fio lava na e whaia le nei a wanoa. E me se foi o le nei aso i na ua e fina ngalo e ola ai lau whanau mai mato uma. Le ila se isi lava vaenga e ngangana ai mato. E na o leo foi na atu o la mato whaaftai i ato e. Whaaftai na ua e pule pea o mato loto wa o lau fio le tua mamana e pule ao i mea umana e whai. O le langi i lunga atua malalo nei ma le atu lau uma. E a au lava lau fio. Whaaftai. A wae whamanatu ai pea ia i mato. Le paia ma le silisi o lau fio. Whaaftai o na wei manuia fe au ma whaiva o le nei aso. Mai se whai o lo au leo ma lo au taitai. Ia ua au noa ai i mātou mani pōponga. E a whea lava i mātou e whaau songa ma vaenga e lui tau ina ai ma tau awe ngoto ai lo mātou ola whaatuatua i lau fio. E vai fo i mātou lava ua nao ni tangata angasala ma le tonu i lau fio. E pita i te sila alofa pea ia i mātou whaaftai. Ma e whaapare ina o mātou a leu ma o mātou leanga. Au ia vaenga e ao na o mātou whaatu ese atu ai le tua. Au au le tau pa ia ina ai le suafa pa ia o lau fio. Ia o mātou o langa umanei. Whaamone le tamai. Whaamangalo i mātou. Le Auaunaga le si ufongo le tae fau ma le nei ala leo wa e si le fia o mātou ngā lulu e ai o na o le fia o ngā pea mo tangata e mese o se vi ingo o ele li i. Whaamole Suasua ni mai lo mātou mai. Vi ia la o fio na o nei ei. Ala leo o mātou fisota iai ma o mātou tōtino ai mese foi o tangata o lo watunu o Samoa i so se tuli manu o le lalorangi. Whai o nao o atu iai la mātou Auaunaga. Ia o la mātou nganga whaaftai le e lau fio. Ia e whatasi mai oe lo mātou vai. Whatangisia pea ma au ngani. Tō mai aluanga le leimaru o lofa i au mea whainga luenga o manatu maupu. Ina ia tonu ai o na o mātou tau te tala. Mātou tu inatu i lau fio le nei aso i whanua nuanga. Ia o no tōtu ngā masani o le soifuanga nei o mātou wolai. O le oti e o mai o mātou wola ma o mātou tangata o e pele o mātou loto. Whaamole whaamawhana whanaina e lo nganga whaamawhana whana i mātou umalava. E meise ai lea li ia o lo mātou popole pe o le awhape i mātou le numanai. Le isi se kone ma minute e te nane fo o se i tūla o momua. La vea i mai oe ia i mātou. Whaamawhana mai pea la o fio i o mātou manatu malangona. Wani a vea ia mea mai tau mi ai lo mātou fia tau tua pea ma lo mātou fia au auna i la o fio. Oe oita ia i mātou anga le lei la o fio ma ia e whaamangalo. Mangalo foi i mātou pea whai o mātou se ini o mātou usoa tangata. Ia e whaalo tele mai mātou ina i o mātou tau te tala. Ia e whaali le moni o le alofa o lau fio. E me se ina i o mātou muri tonu i lo finangalo. Talo le ma leo lenga. Alatu ia Yesu le li imaro mātou whaola. Ia e pea lau fio mo lo suafa mana nei o de whaavavang. Amen.
mai al tātou whainga lotu. Ia ma le whanungunga o loto. Ia ina ia whaafonga mai le tua ia tātou talonga. E mi se whai o mana tuntunga o tātou loto. Ina ia alofangia le tua. Ia ma talia mai le tātou tāpo inga e. Amatai nai le tātou mafutanga. Tau tua al si ufongo le tai o fomo lo tu pa ia Samoa. Vaenga ese o atunu te tasi o le nalolangi o lo o tau a fio mpapa awai sa iringa malo o wa Manuia whaaretino ina ia tau tua ina ai o tātou ainga o ekalesia. Ia e tainane foi o lo tātou atunu i Samoa. Ia. O whanaunonga na o tātou manatu maloto. Ia pia mai au na o tātou vivi ma whaafetaia lo tātou tua. O le whaafeilua ma le whaatalofa le si ufongo le tai o fau lo tō pa ia ma lo tō mamalu Samoa i lo tō whita whaafonga mai. Whaatalofa atua i le nganga whaalualo. Ia sa ma whaingata o pa ia e le popo ua ta otoa o se alo. E le to e au whanaina e se whaamatalanga lau tau Auaunaga ma le tautua si ufongo le tai o fau. Ia ta auto atu ia, mautu atu. Ia o le whatu ainga tausi lea le whale o poru tutofi o lo tātu atunu. O e tausia pa ia ma whaingata ia. O le au whaingaluenga tutofi fo ia le tua o lo nononi manu au wā. Le soifua whaale nganga o lo tātu atunu ma ia tō ifo Manuia o le tua. Ia ina ia Manuia ai o tātou lau whanua ma tūlanga uma o le soifua. Ia mātou te whaatalofa atua i le nganga whaaloalo, tālofa lava. O ma paanga le siufongo le tai o fau e masani ai o le nei ua mafuta mai i lātou o lo o maua mai ma whaonga ina le Facebook tātou te mafuta ai. Ia te nane whai o le YouTube e whaafeilo i atu i le nganga whaaloalo. Ma tō tausi o lo tātou tunu i te māma tina mātutua ua pula langoto le soifua o e o lo o tausia i tutono o maota o le au mātutua. Ia te nane whai o tutono o ainga lava ia. Ia e whaatalofa ma whaafeilo i atu i atu utu uma lava. Talofa lava. Au tō o masani e pe o na masani ai e sofua te tasi. Ia o soifoina i te nane whao le sunga le whaatonu, ne ia o unanga, ia o lo o ngalue ina whoi, ia le whaafoina o lo tātou maafutanga i le ne iaso, ia ma whaatalo whaatu, ma whaafeilo e atu lo tō pa ia ma lo tō mamalu. Alo maia, whaaitu la, ia, pole o vatu whoi, pole puane whoi, tātou te maafutai. Ia i le tautua le siufongo le tai o fau le ni. Ia so malo le folau, malo le pale. Le awa tātou iai le vai aso e lima iai vai aso le ni. E le o vai aso ato toa foi. Whae u le ai, le asonga fua o le vai aso. Ia ai lima la sa le masina le ni. Ia malo lava. Le awa a matao no tātou wa aia ia whanua lalo. O le pe iwa lata mai ia le tūlanga le nā. Ia e mise lava o le whai unga o le tausanga e pe ona o tātou. Ia i pea e le ni vai tau le lua fe lua sifuru ma le lua. Ia e ele manatu atonu o se tausanga le lei le nei tau mawhainga ma ngā luenga ma sania se isi foi o le tātou o tunu. Ia e awhai wa avea le nei tausanga ma tō ngā i se tasi. Awani matei le whaamai moe. O soifua lava lo tātou tua. Ia tātou te sulu whai ai. Nata silafia mea uma. O le soifua ma le ola e pe on tātou iai. Ai toi whaafeiloi im whaatalofa atu le pai o le atunu o mafta mai. Topo matamali e le ngatai leo ni au auna whai o le atua o lo tātou iai le ni aso. Mai moa ma fi tātā poi mai. Ia toi whaafeiloi im whaatalofa atu le ngang whaanoano nau tō auna. Talofa lava. O le waluas fur ma le 5 minute te ainele tu lai 5. Ia o le tātou le pese lea
whaalau tele ai se whaafeiloa i al tātou au Auaunaga nei a wālo tō mafuta mai. Se mani whaafo. Wao le pongisa whaapeo na punitia lela. Puaoa o le langi, o le timu fo i ele muta. Ufilo na moenga, tō whai malo i mata. Au tilo tilo solo, ele taua i lona loto. Le uso e sauia, le vainu lea e te tau mawhaina. Mapu mai le paolo, le whaamalu lea ua e laina. I whaamali eina, o pau se mea ua o mawaina. Whaalangorango mai, i lo utau au e te mapu ai. La le pia ai, se fulu se se i whaalavai. Po ole ato whangu, pela vai se papa mafu. Amu ia la salo, mo file mulo na masalo salo. Se ia lo whamai, olo uola wale mawhai. E vainu lea e te tau mawhaina, i mapu mai le paolo, le whaamalu lea ua e laina. Ia whaamali eina, o pau se mea ua o mawaina. I whaalangorango mai, i lo utau au e te mapu ai. Mafia, so o ai le taulanga o apia. E la foa ina, o ia o se tasi e le alofaina. E masa e sai, o lava lava e le taina. Puno masavali, le se upu e fai mai. Vainu lea e te tau mawhaina, e mapu mai le paolo, e whaamalu lea ua e laina. Ia whaamali eina, o pau se mea ua o mawaina. I whaalangorango mai, i lo utau au e te mapu ai. Le uso e sauia, le vainu tau mawhaina, i mapu mai le paolo, le whaamalu lea ua e laina. Ia whaamali eina, wa pau o se mea ua o mawaina. I whaalangorango mai, i lo utau au e te mapu toa malie i o whātunga la o mātutua. I oe,
o si ufonga matango fio le fionga ya whanana Jerome Gray e pe on whalau tele ina tuai se whawhewha ia se whatalo whala sa A Le Fai'oa ia mau tau au na lo ngā lulu e tau tua lo tau pa ia ele ni aso ia e me se lava uo ma pa anga e masani ele ni Auaunaga ia e se le matango fio o le wheau fo i o le pese o le tau soa whatasi si vaenga le nā si manatu lai titina le no tustusia no maua mai le whatunga le Jerome o le isi fo i la winga masani ai o tātou tangata e pi e matamuli e ne e mā e whasoa i se tūlanga pangatia o lo whengai maia e le whapenala i le soifuanga o nisi fo i tangata o le whanau o le tua i nisi atunu e se ia o se tūlanga fo i lea e pe e mafua i le langona fo i lea whatatou ia le manatu o le whape o le whaimetalai e sile nā upo e nono tia ai winga whapea ia ma le upo masani a tātou fo i lea whape o le whaitala e pe o vaengala nai e nono tia ai langona o le tangata e pe i ele nā tūrana o tātou Samoa e musu e whasoa o langona ala nai le fia whasoa ina o nini langona mani a venga mamafa o i tonu o le tangata i e whalau tele i ala i isi mea sa i o ala i na tātou tau atu i mea voi o le lima whaai i o na mawaile o le upule o le ai u e pe o langona nā tāo fiofi o tātou tangata e pe ta ila o le wheau o te Rome pe o na whamanatu mai ai tātou nei awa ni tau mio tātou langona i le tūlanga le na e anga e iloa i se tangata fo i le pe fia ola to tasi e manatu ai le o iese me o whaale tonu i a te ia e musu e whaeloa atu o ia le ua mai i o na tonga fiti to tasi a ia leo na o na puapuanga ai au whaalongo atu o le mawhai a o tau ave me alunga o na tapalole ai matu e whai mai fo mai ua tuai o tau no unga na o le ola nana ia le wheau la o na ngā lulu e whaatasi tau soa whaatasi mapu mai e le paolo le wha malu lea wa e laina sen mana i o ia upu e leo a ngai tonu fo i lea i le me whai ngā luenga le nā o le wha malu wha o ngā ina e tangata e wha malu ai ma le vevela o le la ia a tātou no nofo le le ia ma ave ma wai o tātou langona e wha lau tele ai langona o le tuspese ia le ai e se tāu o le awa onga e awa uina i tātou ia langona. Ane tūlanga fwere na, e le tele o mau whawhatia tā mai o lo ia i le ni vai tau. O le whetongia inga whaasoi o tua oi o langona ma manatu. E ita i tango fie ai lesi. E whai maile manatu o lesi e le fie iai. E musu e au ai i tūlanga e o ai le tīngaha i le loto. Ia. Ai apanu o mai la me whapea. E te tau au na o tātou sa ilia le pongai ma le autu. Ia o na tātou maua lole o le upu lea na sa unoa ai lo tātou pale mia. I le mau ta fono. O silfia uma. O na winga o le sei ma lea. E te tau au na matua i ilo tutoa.
A o tātou sola la, ai tātou tele iwa ai i le aa lea. Ia ona tātou sola le malama lea. Ai le leilo tātou tilo i le aa lea. Na whai i leo tātou langona pe tātou te sola. Pe tātou te fisosoani i le. Toi whaale le o le aa lea. Ina ia toi tu i laro. Ola mai. Ia o le ola fo i lea. E pe o se ola se limu mea. E o ona. E mamate ai mea. E isi la au te tele. Awa o le natura le na o le limu le na ta ua e tātou o le limu mea. E pe e uli lo na tino mai e so solo i tino la au. Po le ala valale la au mawhala ma le tau ulu, tau ola, tau ola. Ai pepe ilo i aile limu le na. E tu mai a ua mate. Mai ua ina mate. Tau lau na o tātou tongwhitia le a le na o le limu. Ai wane o tātou solai. Ia e whailani mana tō ni se whapea a. E le ai e mau le taimi. Ai i se vai inga o lau tō au. E au ngā umai pito e lua. A lia i lunga lea. Ma whai e se tonga whiti. O na mawai leo le sona o le tangata o lo wha o na ina ai. Ia e le sona i foi la le isi tangata. Le na iero na manatu o le a sola ese, wha mama ese, le toi fi ai. Ia na maua lo leo le awa onga tāua o le pese le a tērong. E le whaingo fie, e whainga tā langona ia. Au le tāua ia leo le awa o ino i tātou. Ia i mawhauwhaunga foi o le au whātu pese mara au pe pese o lo tātou tunu. E pe o na tātou ia ili ni vai taimi. Tātou le pese leo i ona, a ma tātou leo na tātala noa tu i meolo tutupu i vai whanua o le ni tunu. Fo i le amao ule anga, o te amatu e wha
foi tuanga sia li pese. E moni le ia wai. E pe o sawa mai I luma ia. Langona fo ia o tau te talaini se whapea ua le fai te tala te mai ta ia ua solo mua ia li ima te maloloa le fai te tala. E tonu a leanga o le teimi o suinga o le soifuanga ma le larolangi me tele ua sui. E pe la ua mimilo ai la na I tali tonunga na sa ia tātou I teimi o mamai. Ai mise la ia aso o mawai o te manatua. Ia o nai te mai tai fo I mai isi nu. E no fotane mai I lo tātou nu. E pe o I la tauna sa te whaalongo e ave iai le whaalaninga lea o le whaitala. Awai e amatalona masani atu le tua oi. Ia o na whaileo lea ma whaatino le mea leo le Afiafi. Ia o le soifuangana o tātou sa iei aso ia. A le maua se afi. Ia se wali atu I leisi tua oi. A ingai au tawhane. Ia. O le ainga fo ila lea langa I kau whao soso kele. O wingana. Fesili ane. E ale ainga o luto o lua. Ia. Ale tau fiofi mamau lale no fotane po le tamai tai whai mai I le ainga lea. Ia o ina lai e tupu ai la le wha le tonu. Ia mamau ai la le wha la ninga lea. O whawhine whai te tala. Ia mau oha ina o yo o onga ua fufosu ia pe whawhasi e teine o le ainga. Talula le tūlanga lea. Alai malolo le le ia matoto e mai e le ainga tua oi o la tōna sa whao soina si whawhine lea. Ai pita iane la. Wa mataona te atu ma tau le ali mai le vaenga le sa masani te mi umawai. A le la pe ua fuli. O le mafuanga foi lana o le fatu le pese sia li pese lea. Le mai whautuanga ia I tātou te maloloa. Ia o te mana tuai foi la ia tō manga tunu nei. Il tatala tātou vai mea o le whaitala. Tau filoa. Ai whai mai la ia le tūma le anga le pālangi po nisia e le te tauna whasoa. Awal tama le teu mawina I lo loto langa e teu mau wapa sae mai lo. Ia o le tele I o mau mea e ono toi whaalelia. Te le a whaina. O le mafuanga foile na o le whaatino se nisi o le la au malosi po le whana. Le mana polonga le loto I le meo leita. Tanu. Ia ma le apa e whaise ngā luenga e sosoani mai e seisi langona ma seisi manatu. A ua whai to tasi asio na ngase o leita. Ia su e lo le whana. Mau waila e mau o tele la I le atunu o le nei. Talu la le tūlanga le nā. O le whai o le tala. Ia o na le whaasoina lea. E manu alo le loto. E tamu whai a e fofoa la mea I ou alangona. Ia e whai meila ia tū maanga isi fo ia tunu e o fo I pāralang. E tau au ne sia. O le mafuanga fo le nā e alaina tele tupe a isi tangata. Fo mai o le mafufau. Whaatala noa ina ma whaatala noa whaafita au le o isi tangata. Tūlanga lana. Ia e awa ai mai la ia tātou. O tele whaaseina le pese lea. Lea i e moni le lei. Leanga o lo tātou mafuta ma tangata whaapea. O lunga le upenga te whailangi. Ia le mea lai whaano noa. O nei le o mai. E le o iai se toa. Ma se loto tele le loto. E whaali mai ai lona tangata moni. O lo la lafi mai tua o ingoa se. Ia o niata o nisi mea o le nātula ma le lalolangi. Ia o lo tuane pe e fōringa o la tua ta moni. O le tu whano noa la le na.
o le poto e tau ai maa, ai la fililo, o le ala le tau le mena, o le faitala pala ai, o le faitala pala ai le, ia le ala e faufautua i eina ai, ali pepese ia ina ia, a whaia o le suia lo le amio lea, ia, a waloa la ni e toi tama pe toi tamaloa, ia lulu e whatau mai ni o lava lava o whatamai tai, ina e whea lo rai voi le whapena. E tusala o winga ia, ma upu ia e tātou te mawai pia, o lo ia ia langona le na, e lei o le ngawhale o le mea o le tamaitai. Ia e a tātou mawhau la e le tele vave ma le malosi o le alu o le savili o le whaikala le mea o le kamaloa. E maka uki ala. Ia, a o winga foi nāru mo le mea o le whaitala. E musu e ali ali ma iluma fōringa. Pe ai se alapa. O le tūlanga e tau aona o tātou mawhau lo loto iai. E le whapea ni tū manianga astanga te toa le loto. O nā o mea se ma mea leanga ma mea valea o le soifuanga nei. E ave lona loto e wha mau mauai. Al wha lawe la. O le lafi a e le wha aliali mai. Ia. O le uato e sifuru mo le tasimi no te ona tāle o le tūlai ono. Pe vela le nei aso i Long Beach. E pe iau no tal no so atu. E fōlinga e tō ni wanga mani timunga i le taimi o le tai au. Malu. Ia. Ai o mai lo i leo auli. Ia wa le manofo le leilo i le vevela. A o lea lai e o te tau le tali tono fo i news al CNN. Le vau no tale whātua ina nei tua i ngā news whapene. O le breaking news. Ia ma le CNN le pi fōringa tutusa la mau le bebela. Ta ilo tele i vai tele i nisi company fo i lo ripotia mea o tutupu i le nei atunu. E pe e whapea mai le tala le breaking ma le en. O le siaking o le satelite i le whai ungo le vai aso na te atu nei. E lua ia vaenga o le lalolangi o le tātou planeta i o ngā sami e le mamao ese e whapea le lipoti o le vā o le atu moto o Belize ma e le anga i mai Mexico o le nala e maua mai le satelite le ula o le moana o ta tilo atu la i le atale ia e pe o se whawhanua voi le o se motu i lalo o le sami ia o le vainga mai la i lunga le satelite fa so talwai i le mā o le atunu o le nā i le motu o le nā o Belize ia ma anga i mai Mexico le fo i lai i nei i news o le nei aso ia e whapea o se alert po se bad news fo i whaupunga nisi o whale televise mo le tausanga le nei lua whelua sifuru ma le lua o le ato e o mai ai ia le loop current i le whaasolo atu i sa sae anga i Florida ia ma le Caribbean Sea o le loop current la ia o le vevela o le sami ma le moana o le tasi la le nana maua mai le satelite a o le isi tasi e le mamau ese e pei e whaasese mai anga i le tu
South saute e anga I le tu saute o le motu o tonga pauana o na I vaenga na e lua pe ona li potia mai le fa so taluai na maua mai lunga o le satelite le mumu ula ulai e pe o se mumu o se mea asa mai lunga o le satelite anga I le moana sau o I le vao Belize ma Mexico ia fa solo anga o I le afo anga I le vao Florida ma Texas I le fa tusa le lata mai ma le mamau ma Amerika ia fa tasia la ma le tu I saute o le atu nuu o atu moto tonga e faisi mau ese ma New Zealand o lo ta oto ai la vaenga na o lo o iai le tel tonunga ua tea ese ma le tolu se lau o le fua le na I le loto le aluanga I lalo I le alititai o vaenga o le sami ua hau I le vevela e iei la le manatu o I la tona a tonu o le lata I mea ia wa iloa mai le satelite masalo pe o atu I le se fulu anga I le se fulu tasi tikeri Fahrenheit le vevela o le lata ia I tonu la mo le sami mai o lo whaalia mai ma I tal tonunga wha mau o le ale paua I le alu o le loloto I lalo o le vevela o le sami o le mafuanga foi le na amata ai le official ina le sama I le nei tunu ia le wha alia mai ma le wha opuina o le heat wave ia e na o Washington e lava sao ai mai le heat wave na ia atono le awa moni ia o I nei California I saute ia e pe lua e aso wha mawina wo o le selau ia ai le o no ma foi se vanga na ai no tau la lata I atu maunga ia ma vaenga o no ia le toafa ia o le na o ti e ai foi numera na ia o le loop current la e pe o na valo ia mai o le ama fai ai o na ho o atua fa I le tulangi lea a mata mai lalo I motu o le Caribbean Sea I le Atlantic ia fa solo anga I Florida ia matoe a mata I foi lao na toe tala noa le au tu sitala ma le au sue I le matautia na iei le fa lea o Katrina I le luafe sifuru malilima luafe malilima e pol sul lima ia o tūlanga na a ai foi la I le mua o lo tau mawhai pea e tapei nei California le na ua oa I la au e peisa fōringa o se ele whaasawina o nei whapea o la au ua ova ma se lau tau sanga lo la tau mātutua ia ua tele ina le whaasawina ia la au ona o le mawa e o le mu ia ele o maua tonu ia po ona ele I pe le mu ia po o fea o whai ei suenga o lo o whea ngai pea ma le autine I afi ia mo le sa ilinga o le mu lea o nisi foi o mea o lo o la ua lunga I pea le ia tala o le televise ma le televise I le nei tunu o le suenga lava le malolo I le foi sa avea ma presidente mo le whātau sanga taluai le sunga ia Donald Trump le ta uai o le case o Januari ono ia po le whaamasinonga o Januari ono o le aso tonu le na ia na le matao fia ai tangata sa te I le unga o le whainga pālota le nia tunu ma o lato o sofa ai le whalefono le nia tunu ma li liwai tangata ia ai wei ai le isi tangata o le vaenga drum o whalepui ai le vai aso lente atu nei a le lai fōringa mai ia o le alo loto a le suenga o na iai le tatununga o vaenga ia sa a nga I whaile te ma osfa ia le whalefono sa whaosoina e le li o Donald Trump ia o lo te ele li I le former president
ia mai e fōringa mai ele o anoa ia ia o le a tātou tālia pea ia ma tūri mata ia pea ia tūlanga o suenga ia e ui ono lo faa lia mai foi ma a mai maua i lātou o lo o tau muri le mata e ono ia ise i unga le lei mo le tua Trump a o se i unga le lea ia mo i lātou o lo te e malosi ia Trump e malia mea le nei atunu e oe a tātou wa aila i le whaatinoina o le porokiki o le nei atunu po o ai ale presidente o ai le taitai e le mawhai au na alo ile mai le tau whaole o le ina fo ilea se ia lu SPA le ia o ai le temi o whaatino ai le tūlafono e whaatino ai le tūlafono e ese mai e lai lo tātou o tunu o le matua i ese ia o tūlanga nā o lo vāvāo ai ia fōsuanga fo i o whaamatalanga tōngi ai i le tūlanga whaaporkiki o le nia tunu o le iloina o le whaamasinonga le nā o Trump le nā ua tā ua ia o le case o le Januari ono ia le whai a la langa isi e whapea mai ia ona o le taimina ma uai ia le presidente o loo se mai nei le tofi i le COVID-19 malaiwa ina ua test positive le nā lai ma uai ua afia ia le foi tai o le nei atunu i le kanesa ia ma ua iai foi lani whaamatalaga i latou e lē lagolagoina o le presidente ia ua tatau ona fai lelei se faaiʻuga Biden ae alu ese loma le tofi e malia tamatamata mo te faalogologo atu i faalelega fulu o lenei foʻi atunuu e ala i lana polokiki e leai a se poi e sosofa le tumutumu a le mea lae lelei e le sosofa le atunuu lenei sosofa lae malamalama i le tulafono e le pela o lo tatou atunuu e le gata ole le malama i le tulafono faaufiufi i le tulafono ia a le motoaʻi sosofa le malamalama e sosofa pogi salava e matulaga lana e seasa o tavaai se tagata faitio i nei e lafi itua o ni foliga sesē ma se igoa sesē nei e saua ai lupa faaliali mai ona foliga tausaʻa mai a lona igoa ona o lae malamalama i le tulafono a finau foi la pe ai ai ni pefea e tusa ai o lana finau ia la foʻi ae maua nai anata mai a upega e finau ai i le tulafono ia o lo tatou atunuu la ia o le motuaʻi tele ao tulaga faapena a le matua faipogisa e leʻi lafia ma se malamalama i se tulafono tatou vaavaai atu la i le taua o loo fai nei Europa i Ukraine ia e fai mai le maua isi e malia foi la lenei atunuu po le a le ita i se pelesitene e fai lo se taua a se pelesitene te ia ua uma le ita ai peteʻi ana la le pelesitene lai ai nei ia e faaupu faapea e nisi taʻitaʻi pe ona u taʻua i saisi au polokalame e faaupu faapea e nisi o taʻitaʻi i loga o le lalolagi nisi o malo tele o le pelesitene o loo moe i luga o le auili faalauteleina la o le manatu na o loo moe i luga o le auili ia e matautia foʻi le loloto o uiga o upu o mea nei o papalagi taga o le palemia lena faamāmai atu nei e Peretania
Ia, o le tangata fo i pi o tu ai ngā tangata le pi tai pi o Trump. Pi whale kea mana upu. A manatua o le a whaalu alua. O ia foi lana e ana le whaupunga le na whaiti o mai ai le president o le atunu. O Joe Biden o le president mua le Amerika o lo moe lunga le wili. Ia ai maalia la le whauwinga ina e le au ata mamai o le autustala. O la ufai mai sa o an palemi o Britania, Amerika. O la auto president o le president pito i balea le au i tonu Amerika. E se le matango fie foi o ma le loloto o le whauwinga ina o manatu. Ala ufai porkeki mātutua o le lalolangi. O le utolu minute te ainele tulai ono, ia, watu foi se isa tato pesele, ia, ma lautou fita tāpua i mai. Tolu minute te ainele ono, ia, tato foi tato pesele au a lautou whaafongfonga. Samoa, and you pay a letting at a wanga sala. Olo silafia mai lunga, e fai fo ile fa amasinonga. E jato ola fia ile olanga. Ole olanga ele, ya le fili fo imana maile. Jau ma fai fale anga unibea walile. Tato fina upe, ele fai a mo tato name. Ia iule aswele tue manava ile ea. I wait for a vai, tato fina matao mafai. Ibe a vai, a wane itu ilalo iai. Na paule ulanga, ele tutu sa umafo i o tangata. Ole sato ua fili male tijania. Ole olanga elele, ale fili fo imana maile. Tau mawhai e fale anga unibea walile. A tato fina upe, ele fai a mo tato neime. Ia ole aswele tue mana ba ile ea. Fia, Italia ina omea uma. Ombea lele, faapea mea tinga. Ile ai se imama, no jafa nau ile anga shala. A oluanga ia toe sawa tu ilunga. Ole olanga elele, ale fili fo imana maile. Tau mawhai e fale anga unibea walile. A tato fina upe, ele fai a mo tato neime. Ia iule aswele tue manava ile ea. Ie ole fina u, e teinu foi o ilo wafu. E pei ole loi e ngalu e mawha aputu. Ole olanga lena, ole tangata sa ili Manuia. A ele mawhai wana o lolo tutinga. Ole olanga ele, a le fili fo imana maile. Tau mawhai e fale anga unibea walile. A tato fina upe, ele fai a mo tato neime. Ia iule aswele tue manava ile ea. Ole olanga elele, a le fili fo imana maile. Tau mawhai e fale anga unibea walile. A tato fina
so me. Yeah, you left a little in my never. Au tatu te tanoa lai, tūlanga fo'i o le porkiki o le ni atu nuu. E ia nisi mea matau tia ua aliali mai fo'i. Ona o le January 6 case lea, po le whaamsinongo January 1. E fōlinga mai a le mwhai ao ona whaamau popo le li o Donald Trump. Ia ona langona ile fua I mea sa tutupu. E te le se afianga o le afia I lona soifua e le ngata na uia a lona ainga. O loo ua whaasalawina ma ua ilunga o le media, o le social media ma tu ilunga o le internet. E iai le tusina na whai. E whaafōlinga mai o se tusina whai le whale tua o Donald Trump. A o le sainila o loo le tusi. O loo maa salo ai le whale tua o Donald Trump. Io e whengita e le whengofie. Io wai ta te lofa fo I siali I marona ainga o le a Tele le whaina o iai. E talo I ala lona nau. E pe o lona le fia I le ngā o I ina. Wow, le mawana Donald Trump. Le palota na whainei na matua I aliali I arenga oi o le tem kalasi I le whainga o le palota. Ia, atunu la o na langona whapena, na whaalo le manga ia na fuafuang. Ia mawhai ai la le ni tusi. Ia e pe o whaamatalanga na, e pe o wasa ngalue foi si whale tua ia. E avela na lango I lona to olua. I le fina wina o le amia tonu. Mō le whaamisinonga. A ngai I le whale tonu o le palota. Pita iane la. E le tasila se tusi na whaia e Melania. Moni ana wha silsilanga. E pita iane la. E iala le tusila na pi o maa salo I le whale tua. E leo I lopo I fo ilae o loo maa salo iai. Ia ai o le saini ina o le ingo le whale tua. E pe leo tali tonu iai Melania. I tatu talsia ia. Ia a whai ai e o Donald Trump I leo o onga o le whasalanga o le merene. A ia auna ia whaina ilo na ainga. Io a whai o le ale I unga pe tau I ale I unga o le soanga o mea nei o le whaafan pui. Ia ia mautu pea o na le leilo na ainga. I fo le taime maa ngalo mai ei. Sa ulava o lo whaatali atu le whalitua. Ia masiala tamale na Brandon. Ia o vahenga na. Ia ai tātou talo pea I le atua ina I to malia ia vahenga. A wā o le isi vahenga tele lava na lango ino le tamaloa. O tangata fo I te awila afia le atunu ule nei stete ese. Sa wha mao popo. E mahalu fo I le nātou solo. Anga I whare pai. Le au paika sa. Ia. E le whaingofie fo I la ia. Tala noanga le au paika la ko ia le ua. A mata fo ona a nga I le social media. Tala noa ma le social media le nei atunu. I o la tō fo I la ngona. Le anga a va ai iai.
e langolangoina Tele Donald Trump nisi o tulafono na whaavae le ni atunu o tulafono lava e pei le o no fole le i fo i tangata lanu o lo i tutono le ni atunu ia o le to tele la o le au paika sa o le au papai e la tutu e langolangoina lava e pei la ona o whailoa atu i le temi o le asforeile te atu nei. Le whaali ali ai ma le angai o manatu o le au ata mamai i le waainga o mea o le atu tupu le atu nune. E pe o le ewa a matao na taula lantu tala noa. It's a civil war e to tupu le atu nune nei. O le isi la le whailonga e ono mawai is a civil war. O le au paikaia. Le au te au ila fia. O nai o whaiane e le o le valu se folu pasene o le au paika o le au papae ia o le isi ala tu la fono e le o malue lue ai Trump e lango ina e le au te pasika ia i le tamalo Trump o le tu la fono le ifana a le atunu o le nei o le lato maua e te tau aona i se whana le tangata i e tu i tono lo na whale po lana ta avali. Ia ai maali e foi lal tu la whano, a leo leo. Ai kia ringa lau a upenga, ai maua oi i se mea. A o lai lo tino po o lai to tonu i luma e lata i lan fō lo e nofo ai le whana. E mori a oi. Ai awha peo o e malanga malau whana, e te tau lao na loka i tuore keri. E se whai a whaingol tu la whano le nei atu no. I oi. E te lea whaina la, pe a whai e so e atu ku i tuore keri. Halo i e lau whana. Paua le vaenga e i alo ia lelei, o ni pepa wha mau lelei, e ilo ai, na liko le whaingo lau whana. Whatau, i ele pe mita whatau ai, i e ilo lai sani e te gary ngai le au penga. Ia, o tūlanga lana e piu o le nau wha e mo atu se vaenga se tasi o no au mai ei le mau le nā le au su e fo e ma le au tilo i meo lo te tupo le atunu ule nei. E ono tupo se civil war le atunu ule nei stemi. Le anga o le a le a langa manatu a le to tele au tangata. E o fo i e sa lango ina ma pa lota ya Joe Biden. Ua o ese ma Joe Biden. Le lai pe ua anga ia Donald Trump. A le wa amatau na lo loto so suenga o le whaamisinonga ia Januari ono. Ia e ono whaane tōnunga i la tō tamara. A wa umaunga whaalau iloa mai o le suile o le Republican mo le whainga pālota o le lua whelu sumarwha o Donald Trump. Le fo ila ua o tanoanga le vaenga whaupwhai i se campaign mate o le upunena a Donald Trump. Ia pila ua lato a ngai ai i le whawhine le nā, le tamaita i lea sa avea ma ampasa le atunu ule nei i le whanutanga le United Nations. Le tamaita i le nā o Nikki Haley. I oi. E pe o le nā wa amata o na whatūlanga. Ai o le awha amautu i le lumanai. Ai pita iane. Ia le fo ila ua sawa mai wha upunga o le iloilonga lea ma le suenga. Ia o Donald Trump i le whaamsinonga lea o Januari ono. Ia. Tātou tau muri ai pēr. Ia po ngā whia o le a o ia tau inga soi ia. Ia wale fo e pepese atu ia le Republican la tau ia. Ia ma o lātou a mai pe i lunga le tala le nā le pare mia Britania le ufa mawai e wha pe o se presidente ua wha luma ma wha maina i Amerika ulangia i ta i oisi atunu ia no le upuna o le presidente Amerika lo moi lunga le wili ia
le foi la walin mai le putia fo mai an nafi le asusa mai fa launga fo mai o lo va ai le soi fu president o ne tunu wa amaton social manuia ia le fianga o la lato tamo ro te whare pai ia president Joe Biden ia mai a fianga o COVID-19 mori vai pe on test positive ai le vai ason se mai nei e pete iane o le nā ua luoluangia mai ia ma talana e whaapea ia ua maua fo i le li i kanesa taru sia ia wane pe o le pesele na umatu nei leanga e pe e leo te tele mea le tu pāwari i langanga i lunga muta upu ia ia o leo ua ta oto mai le ungo le whaamsinonga o le mea na mariwa i sia li i udi fo i leo o George Floyd ia o le isia li i leo pae le nasa iai le whaatinonga o le whaalolawe le temin tupu ai ia le nā ua maua lona i unga ia e tolu tausanga le whalepui sea sole nei vai aso e pe on lepte mai ia o le lau ai le i unga o seri a sia le na o tu ua o le mantua le whai ia Malaysi leo le nasa to wha i e lato ai o sea sole vai aso nei e lawina ai ia o la ua foi whai unga i mōlianga ia na maliwai sita mauli nina o George Floyd. Ala langa pea ia mamuli au loa pea le au tūstala ia i fuafuanga le urunga li i lo taua o le new couple po le just wed couple ia le li o Pen Affleck ia ma J-Lo ia ona o fuafuanga nai la second marriage o le fata umatu nei o lo i ulopa la honeymoon i le whaipuiponga mō mua sa whatinoina i le amatanga o le masina le nei i Las Vegas a wei la wha moe a fo i mai roa mai la honeymoon o lo malanga o mai ma la whanau ia ona whatino lo leo la whaipuiponga luna lua i le ai o Ben Affleck i Georgia ia o lo tu fisil pea le media ai o ripotia mai ia le pa ua i o Jennifer Lopez i le tae ona le la ona ua tu le pito lo no ofu ioi e matango fia mea o lo muli au loa ia ngai ka kuskala ia e leo iai se wha le tono le tamaita ina o na i ma o si o siala i titi ai o winga o le au tūstala ma le au wha mau tala ia ma le au kiliva kala ma le au tātala e sta mai mea le venga le nā ilunga ia le waso o laulangi e le ipole a so o laulangi i le tu o Jennifer Lopez ilo na ofu pau na se slide na se il tamaita ina ua tu le pitolo na ofu e matau tia ia langa o ngā luenga fo e na ia tangata o mawaisia la ko fo i sisipengi ia o nisi tala o ta longa ia le manatu o tangata o lo o whatau taia ia podo fiso ta longa i le nei o tunu whapeo le ato a ngai mai tupulanga la langa ina le to i lalo le nei o tunu i ta longa tau fitudi e pei ona iai taimi umawai e mo iai o lo sa iele tau vanga ma fefo ele tunu Brazil ne ai i ta longa affiliate ia ai tele ina ave le tunu una ia pini aulo ai fa pela o ta longa le larolangi le na fato a mavai atu nei na wa matao na tautalai mai tapu o le COVID-19
o inana toe tilo tuai te ofisa o ta'alonga ina ua tu whaatasia pine aulo Amerika o le tele o lātou pine aulo o ta'alonga tofutuli ta'alonga Afileti ia ma o ia fo i la pine aulo e ono le leia lātou new records world records o lona winga ia e break le koti le record tuaia le laulangi ai toe whaatū le koti fo whaftai whara Jamaica mo io ia amba aila le mua la lātou teine lena mua la le tauwanga lena i le 400 meters hurdles break le record toe whaatū lava ia le record o lana lava record na le record nana whaatū i le ta'alonga na sa whai i Spani ia le fo ila koe kaka ia langa record ia ai whaatū le record i foi e peila o tatonunga na o le au vaenga o lo pule ta'alonga nei atunu ua toe sau fo i mai le lei o ta'alonga tau fetuli Amerika i tupulanga fau ia ua whai ae le ua whai mai tupulanga fau ia e maalie fo ila o aso ia mata i ta'alonga ia e ta tele i sau i nei e tu sa e leiso ta wha moe moe la ta sa uta no fo ile nei atunu ai pika ke aua ia Amerika i mea ia a lea laua o ta sa uta no fo o tūlanga na o le o le sao o kangaka ia e pe o talana o me o lo wha mau le ni atunu e pe a ona tamu whai atu i te meo mawai e le asa se aso i le whaasala lauina ma le lipotia ina mai o tangata mali liu i le ni atunu o tau ngā whana o whaalawelawe tutupu i unga lii i so se tuai ngā whaalawelawe lawai ono tupu ai se pisa e te tau aona iai ma se ua maliu e pe ona o lipotia atu i le vai aso mawai e le mamau e se molo fale ia leisi fo i tau ngā whanana iai ai o le masina o mati masina o mati na to tele i kai pifo o ngia kong to tele ala au whaita tala na whaita tala ai ia no tilo tu fo i mo mata le mea leo le whiu le leo e vau le si pika e sau i fafu o le tūla e le iai e na o ia sa i te tono le fale e le mamau e se molo o fale o le nuu leo te nofo ai o se nuu pito i silina leanga i a California e misi a California i saute e tala noa lo i Compton ia ua uma upu ai pi e fōlinga mai ua leo toi ai se tūlanga whapena ia Amerika nei e whape ua e ami o lele ia si nuu lea ia o le nuu pito i sili o na matautia lea e le ai e ami o lele i uma e makau kia uma leanga aho ai na file mu e to mali e ama file mu ai ka si ale la langa maingo mea i o le afulane na wa fiu le leo e avau i kongu le spika i sauia i fafo o le wasi o ia ai e le aise ta amale a leo o le nā no ano ta amale o leo na tutu mali o le fale e leo wha ata se whana i tutono o le fale kau kia ia nai ua ina todi i heila lātou masini le nā ngā ku ia le whai koko e le lako sa mala la poa fo lea ia aluaku lo le masini i lātou ropako e le i umia ta whaalongo atu ua pāpā mea ia ngā uma ngā whai o le saungi ngā le masingi koe sau le masingi i fafo ia e kau whikuri aku lo leo ia man moenga e whapūlo mai ai ua uma ua pingi o le masingi o le afulane na
Ele asa se aso. Po au. Ele na kamten fo. Pio le tūlanga na o tale I lopo le tua ngā whanau la vela. E si le whakaakia. Ia e nan tartal noa tu whapena. A walo tō si la fia mea lo tu tupu I le ni atu nuu. Au le ua lusfu marwana minute te ainele tūlai ono. Ia. Toi whawhei loa im whatalo whatu. Ia e le pa o le atu nuu lo fita mai moa. Mta puai mai. A o lau tō Faafofoga'aga. Smart whafonga. O le pese le nei mo uto.
Ia, o le siu whanga mātongo whiole nā o le ali o mauto tasi. Malana whawhiwhianga e pe o na tālo sanga ma iai songa ia John Sangato. O le ua toi lua sifuru mo le ono minute o na tāle o le tūlai fitu. Ia, e monia o e John, e pe ia ona whai atu. Ai pi o lo tu maua nai winga na e moni le leia a wai e iai le whale ainga Mexico e le mamao i se fo e amal mea lo o nofo ai e pi o ina le a whale ainga e tausa sami e le to tele o leo i le matu pito no o Compton o le wo mana tua ina wa e ta o le CPT ia ia ai o so mai se ka avale leo Mexico o le o Mexico ai o le malie fo o leo e pi e la tu te longo fia o la tu o tangata i o la tu kengi e moni ai le pito tasi fo i lo mato pito no i Compton le fia e whaile mele o le kōnati lungo la o le tele o le kōnati po le donut ia mo le sila fia fo i nisi o lo tau mate mai po le ale winga o la utala o le whai o le kōnati lungo la o le tele ia o le kama fo i le wha vili pau wha pupusa mai pau ai ka milo ia alu lenga ka milo i le tū tau matau alu clockwise to ia na alu le anti-clockwise ia pe wha i solo pau ua uwa aia au i le ta amale o le winga o le menanga pe 4 minute e ai pau mata vivili ai pau ona masa e sae lo le pau wane le Faafofoga'aga o tauwanga nā tamai o isi ngā ka alonga e kauwai i le nia tunu ai wha ofi a koe fo i mara au whaiko ngaki a Samoa i o le afurunga i le umia ka wea kua ka vale mai le ka vale le ka me kiki Samoa to o lasa a koa o ki a koa ka vale ngā e le umanga kongi pei mengi e mātua o le nā tāwale ai sau le ka me kiki mimika whaiko ngaki e raurikile e le umia e tāwale to o last e le umanga kongi le pili o le ka vale e mtau tia ia pila e longo fia e leo ia mga ala e whai so o i tō nati ai oi e le ai ma se ka vale o leo e koe a fea le mga ala o la tal no atu fwoi na isi tangata e wai e ka laku i runga la warkele i ala fwoi e uli mai la poko ia pa o le ta valina e o a i le mga fale i mori e le poi e le au whai kongaki. Ia e lei ma se leo. O isi a po e se lo tafsiri po feo i e leo. Ia o le po le sa whao iu lai. O le mafu anga vo le nā o le mawe wha uma o le ma Auaunaga mo le whionga le whatonu. Langa ua malu i fo le Afiafi. Ai leo ke manga kua o lunga kongua o le Mako Street. E le koe whea lua i e se ka avale. Ia wala ki ale mamawe o nei a mafuafuanga mo le whionga le whatonu le nā Afiafi mamanawa. Ia nga ukaungu o le leia ia e le whale. E au noa ma le o ke ala kua wa makang whapapa ia lai whioa ia nei ta awale ai. E le i ora le kai me ka kau ai la whainga o mea kama. O le whale lawe foila. Ia na malama ane le tai au. Tele la pisi lunga la wala. Ai. O isi awa enga sangato e o te talitonu ina e leo te ai au winga na wha CPT a leo lo mato pitonu. O nei e iai le mafutanga a le au whaita avale. Io e le mafutanga a le au whaita avale
mix ai o Tamauli, o Mexico, ma tangata Asia. Taule ailan tangata Asia o lo iai foi nai Samoa to lai titi. Ta vale foi e ko inga kuaia e te lua fetau i lunga la wala mas ta vale tuaia o ngai fa so mai fa pengi se ka vale. E ila la tu mafutanga na e fai Afiafi o sa uma e makwai poloka ko nga street. Le ai ma se leo o le tomu ia. E peila io masani foi lo so fu John le vanga wa lo foi ona nei California e Tele move to Alaska. Ya o tūlanga nai pi e whaamaunia ia tūlanga nai leo la matua ai. E nei e wha kengi fo ima kengi e kua. Ia tonu o le whaingita fo nao na maua o nisi o whaseo tangata. Ia ona ia ta ua mai fe aina ia o le awari i tonu o le mtanga duenga. Ia e whaikana lai kongo le mkanga duenga. Ia ona ma ai lo leo se me te move lo ia. Pe a whai te ta ua se whaseo tangata. Ia o se whaseo kangaka resi kengi le kongo o le ofisa. E pi whapena. Ai o mea te tupu i le nei vai tau o le tau mawhanwhana. Ia pe o le awa amata o na whaatino isi vaenga. Ia ua mai a fo isi vaenga. Ai o ori mai la le tamirisanga o le vae muli o le teito fito o le ARP. Ia o le a talimalo e fo ia le nei atunu o Amerika. Ia e mese fo o le nei ai o LA. Ia i le malai le nā o le e kason. Ia e whaatino ai fuafuanga uma ia o le malai o le Dignity Health Park. Ia o le a whai ai le tamirisanga lea. Ia pe o tau o tickets. Ia o le nāua uma fo ao na whaalau i lo atu. Ia e toi whaafonga mai. Ia e tōrs funma le walu tā la le ticket i le general sitting i le aso e tasi. E lua aso le tālonga luas funma le fitu ma luas funma le walu au kuso. O aso o le weekend muli o le masino au kuso. General sitting tōrs funma le walu tā la o le Upper Reserve. E fast funma le tolu tā la Lower Reserve. Malus funma le tolu tā la. No foa ia e tua la itite atua o le malai. Malus funma le tolu tā la le Lower Reserve o le Upper Reserve. Fast funma le tolu tā la. Ia ma le general sitting. E tolus funma le walu tā la. Mana tua. E tofu ale aso ma le ticket. Ina ni e whapeane ma e manatu. O lau ticket ale te toi alu e le aso final so la sarea. Ia. So mai le usoi. Koe adu koe kure lenga. Whaka usau ticket e alu i te tono e mata final so ta longa. Ia mo nisi la whamtalanga. Mo pepa ulu whale lava ia. Whaasota iane le telefoni tolu tasi o. Tolu lua tasi. Iwa wha waluono. Tolu tasi o. Tolu lua tasi. Iwa wha waluono. Ia e wala au iai. Ia pe a fia maua sau ticket. Mo ta longa ia i le aso tonai. Ma le aso sa. Lua sulfitu. Ma le lua se furu ma le valu. O le masina o au kuso. O tūlanga o wāti nae ma ngā luenga o lo o ngā lue ina e o tātou tangata. O le company insurance ua tā ua o le First Financial Security FFS. O lo o whatautaia ma whaanga i o ina. E se tasi fo o tamari o le tātou tunu. O le Fetalaiga ia mata wha rā tami whatilua. O le lātou main product. O le IUL, Index Universal Life. O le
company insure lea. Ia, e le ngata e au ngā ia te oe au e soifua. Ia, matulanga masani ai pe on silfia ia i company insurance uma. O le tūlanga foi nā o lea ua ta oto mai ei la lātou package nā ua ta ua o le living benefits e mawhai ona e launai ia au e soifua pea. Ia o le ta ua pea le upule nā o le loan pe whaahune mai ona ua masani ei tātou ai i le whatanoanga a le auaunaga le siufoga le taiofou le feoga le faatonu ia ma le susuga ia ratami fatilua e leai se faamoemoe o le kampani e te toe totogi ina le tupelea au e lelei alo valaauana ia ratami ua o isi vaega o tau le malamalama tele ai la po o le a le vaega ua e ausia ona e agavaa lo lea mo le tulaga lea lato living benefits na pata se man lato cash value ia mawhai ona e pe tupu whaafose ia le whanau ia na wala au atua ia mata whaarata mi whatirua wha mole mole uso ia ua fia maua mai lea malea se kopere mele ia le ia e le whaasamoina na ina ne ia manatu te wala au atulo ia ratami ia wape ia o ngā warua mai anga dawa county o lela le i te ui mo mua le processing o mea ia ai e whai e le mawhai ona le whaia o la ngāle na o lia fo i Auaunaga so soani mo oe i taimi o mawhtianga i whaana me lawe ia e tusala fo i pe te maua i ni ngase tu mau ua e kanesa ia ua e alu le wheelchair fa le tonu o ua ao po o lou ngase i le tua ua whaina ai o ua ao ia ai mese alka masangi o le toto mau o lunga marisuka ia pe te sela foi ia o lou wala awa ia ratami feso soani mo oe whafsota iane la luftelenga ia mata wha ratami fatilua i le numero le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua mo nisi whatantanuanga e mana matili ai company insurance o le first financial security wala au whafsota i tala noa ia mata wha ratami fatilua i le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua fai nei se insua ia manu o soifua maua le malosi ia awa ia awa nei toi whaapoleina ai le whanau ia ma au ainga i taimi muli pe a tutupu mai whaalawe ia whaatasi ei la e pei o lo o tau ave lua ia ngā luenga ai e fo'i company e fesoasoani malosi mo tātou tangata e whamalulu atu e le anga wa ai lo tātou atunu i Samoa ia o tele mai lo ia Amerika Samoa pe whapei ai po ngā whia lava o le atunu nei o lo e maua mai le ni wha silsilanga ma le ni Auaunaga i le whaalau loa ina atu o le company insurance nei. E mwhai au na ma e anga waa ia e te restala ma iai. Ai, e te talo sanga o na saule o le siaki ina o oi. E mawhai o na talia lau talo sanga. Pe a whai e ki lia a toa ia oe le ta i le taimile na ia latu fo mai o le a siaki ina oi. O le mafuanga foi la na o le unai malosi mai el campanile nei o tatu tangata ina ia wha malolosi e tau mafa le Asia le Asia e pio le Asia le nae mawe ona e le kiwai se ngase ai fiso soani tele mo le toi wha atula ina mai o
o tātou cells ia ua lewa ona le toe au ngā po ua mamate ia o a whaiala o e fia tau mawha i se whangu Asia ia fisosani o ngā se ngase ia wala o mai le telefoni limo no lua tolu o tolu se fisosani mai tulepa ia po le limo no lua tolu tolu fitu lua valu lima o toe whaafonga mai numero le telefoni limo no lua tolu tolu fitu lua valu lima o ia e au ngā le tausia o le soifua ia maloloina e whai mai isi e whaisita matā ia o tātou mautinoa pe a le ese senga o mea o le ua maia ia tau o loa tau ngofie ma le o loa e whaisi tele ato tā la e whaaduai e mara marama leile winga le nā ioe o le to telefoi o ila tau ia e whai mai ia ale le kau ngofie rungo le Amazon fautua i le nganga whaaloalo ma le loto wha maulalo oe nei wha seina i vaina o vai eisi company scientist o lo latou whaia le malama le formula le company le o le Asia ia ona ave leo latou vai e whaatau i le Amazon ia pe o taulanga ina i fuale ngol company o le Amazon ono tūlanga nā ia ai e le leia le whaai tete e le leia le tātou asiasi pea ia i latou e tō tino i mea nei o i latou mōnia na whaia mea ia e pe o le whangu leo le Asia le anga ia isi o lo mātou māwhutanga nei ia na li poti mai a so le se mamangu mā koe whaare kongu i ngā ua whaingu i vai e whaatau le Amazon ia e le lei o le ana toe whaatūrai mai māwhutianga nei ai i na ua inu le vai se ia ai whawhautua atu ina nei te ua wha mo i le ngā ruenga ale vai se a le Asia se i se tasi e toi tofo iai ia o le ua toi iwa minute o na tāne o nei tūlai fitu Faafofoga'aga fatalofa atu nisi o le atunu o fatoa mafuta mai wo mai mpaanga le nei o Auaunaga soifua Manuia ma le langi mama faafetai i le atua o lo Manuia loutou soifua a le pese lenei mo outou uma e fatoa tau mai se mai faafo
to fa'aleanga le pale mia o sa'whakito. Wa o to fa'aleanga la au ale manitoa. Wa o to fa'aleanga minisita filifilia. Wa o to fa'aleanga ole malo o Samoa. Pala pala, wa oto leilo atu ai o le tua. E tote tanta tala mai fualava, e ilo atu lava yoto loto o le leanga. O le fatu tua i le atua Samoa ua tasi. Maria se ia tūlanga foi o Afiafianga. E te tonu minuti ona tāne o le tūlai Fetu. Ia e wa umana tuai si tama foi lea e mai sa ia tātou ia so ia. O da ule ta ua atu le Afio'aga foi mana e lalafanga e sa ua si tama. Io olo i me whaapea. Ia ka whaalonga kui. E ka fia i whasimoria. Tūlanga whapea nao mea o tutupu ia sone. Alu foi alu kele ilo ka mafofau ia. E pika ke whaavada wale e sa oaila si ka mwha mai nganga fia i whasimoria me oma. Ai o mea o lo tutupu ilo tātu o tunu. Ia, le Auaunaga si ufonga le tae fau e manatu ina ia manino lautou silafia. Awa o Tele a mea o lo i rungo le Facebook ia. E pi e ale masalo foi le po ni me ua moni, matonu, ina ni whaasei nai loto ma manatu ma ave ili tali tonu. Ia a o ni tala foi ai e maua i tusita ai o malo ia so ai na mua. Tusita ai lo tu e whaunga. Ai o le mafuanga foi le nā o le
tapa lava o le auaunaga le siufoga le taeafou ia tatou ia e foʻi o loo galueʻina ia tulaga faapea i le tatou atunuu ia o le sui la o le tatou auaunaga o lo i Samoa na fionga ia leilua ame sene tanielu e pei o ia lena ia fatasi ai manisi o tusitala ma lau fasalalau o le tatou atunuu o loo lailoa i le faasilasilaina ma le aumaina i fafo tala o mea moni mea ia aua o latou le agaluega o le o e faatalatalanoa mea o tutupu ai ni faalavelave auai faamasinoga faalogologo totoa tusia latou lipoti logo mai tatau o le uiga lenā o le auaunaga ia sui la o le siufoga o le taeafou o loo ia pia o le fioga ia leilua ame sene tanielu ma tatou tala mai Samoa i lenei asousi ma le faafoga Fatala fatu le siufoga o le taeafou mai ia pia ma na tamua i lenei foʻi aso. O mautua i le tonu o le masii atu o le kapeneta Samoa i Amerika Samoa i le vaeaso nei. Taunua i tutuila le aso 20 Iulai. O le faamoemoe mo le motu i sae au fia i le feiloaʻiga aloa ia le malo fou ma le faiga maloa tutuila ma Manua e faaauau ai le feiloaʻiga faaleuso sa masani mai ai faaletausaga. Pe taʻiusa valilima tausaga talona taatia mai e pe ona faamaonia le fioga le minista sini o le kapeneta le fioga le tinuu Wayne so o ialo ina ua tatou fesiligia. O le faiga o faatanaga faaletulafono po pe mita e ulufale atu ai le aumalaga le isi le tulaga o loo tou faamaeaea talu mai le amataga o le vaiaso. O le talofa pasa tutuila ua mai tauina le faiga taona faamalie ona o taʻua le alii ofisili o le Samoa Airways fauolo o te fatutielu i le faatalanoaga ma le Leitiopolensia. O le whaingata ona e tatau ona iei sau computer ma sau si la fia e whaafoe ai le computer e whaatumuai mana ongo le talo whapas. O isi pase se talo na amata le nā whainga e o atu le mlai waalele ma tue whaatalitali ai peitai. Sau noa whaua o talo sia e au fia tuai ma le nā vaenga le whaatalanoanga a malo e lua o lo mai nei. Inisi o tala ua tutu a ai nei le mtanga luenga le soifua malo no ina e mata i tū ne isao mai se tasi o loo Afia le monkeypox ai mai so tua oi whaavao malo o Samoa mai e tunu u lea ua Afia le siama i le pepa le malo lo li poti ai le maua le mtanga luenga o li poti wa lia el whaamai le ai New Zealand mai o loo mata i tū ai le anga inga o le nei whaamai i New Zealand ma Australia taluele i o atulava se talo ni tangata wa Afia ai Australia vanga na New Zealand whatu a whaamau le lato tangata mua ai o loo matala pe iai ia le matanga luenga se fuma loloina manga inga iluma o le afa ai lofa la wa Tele lava pe ai ai se faalinga i loa ta uele li foma i le monkeypox ua faisi leva talu ona i loa ai o le taimi nei e iai mai o loo ta umai isi e tunu ai o loo ta mawhai e tuli loa pe mata o se airborne pe fe avea i le ea pe pipisi atu i le fepa ia i o tangata ele o Tele se tala i le nei taimi pe o se whaama i whiawea i le ea i le siama o le monkeypox talu ele ise fofo le vailusi po le siama lea ai o ta uele li fo mai le sungatanga loa e ui o nā tūlanga ai o lo whae te lava e pe o le alo ese mai no fuanga tumu no fo le fale faitali fonga ma malolo le lei o aunga e au fiai i le vevela po le fiva tinga o le ulu tinga o maso o le tino mal patua o le fufulo lymph nodes o le tino whaama alili i a malele lava. O toi whamanatu mai ei nei e sui o komitore New York le tau nuk lava o le wha moe le malo. Mo le tala alo i ai leo le state of emergency o le aso i le aso lua o le vai sa nei lua sifulua no Iulai. O vai nga umalava i o tāpenanga mo le toi wha awa wai on talai a lava a wha vao malo. Mo tātou ainga ma malo asia sima i Samoa. Wha apena fo i o tātou tangata nu e whai malangatu i whafo. O le nei mo tātou tūlata i le amatanga o kuso i e peon whingalai le whiunga i te tai o ngā loha ka peneta ia ina ia tala i tātou tua o i whakao ngā loha i le asumumua o kuso. Ia ai tā ua fo i peon na whaafonga le tunu o i le saonanga taluai e whiunga sui pāmia o le aso luas furuano i o leo o lo o ngā i atu i ai ia i le whai unga o tātou level 1
ia o le tatou state of emergency lana e faaiʻuina i le asolosfulu ono ia ma tatou agaʻi atu ai a i le fai i le amataga o le masilafou o puso ia i le talatalaina o tatou toa'u i faavagaloa i le O ia vaenga uma o loo whautuaina pea le whaawawai o na whai o talifonga mo le puipui ngā tili whai tui puipui mo i la atoe mana umia fufulu o 5 i taimi te tawai. E lua se lau 5 sifulu wa fetala le tupe le ua tufa atu le malo mo whaala poptonga tuma oti PSO bo Private Sector Organisation so le vaenga atofa iai mo le tosanga wha le tupe lua o lua tasi lua o lua lua. E Afiafi le Samoa Chamber of Commerce 5 sifulu wa fetala. Women in Business e whaali ma fetala. Samoa Association Manufacturers and Exporters Incorporated e 5 sifulu wa fe. Samoa Hotels or Hospitality Association e tolu 5 fetala. Business of Salafai Association e lua 5 fetala. Samoa Federated Farmers e lua sifulu wa fe. Savai i Samoa Tourism Association e sifulu wa fe. Samoa Mamanu Design Manufacturers Association e 5 fetala. Samoa Information and Technology Association e suli 5 fe. O le tautai Samoa Association e 5 fe. O le minstawa la Manuia Maleipa le fionga le tinu u Wayne so o yalo. Na ia tau au atu i vaenga ta ua ilunga se le ni wanga wa aiai. Ma ia sau noa e alo ia le tautua po le sau. O nei fo i whaala poptonga i le atina ina o le tamau ainga o Samoa. O le tulanga masani e lava le so soan whaatausanga le malo i whaala poptonga tuma oti ia. E abatu ai se leni mo le whaangao ina o lato ofisa. Ma whaaua wai pēl whaapaanga ma le malo i atina e whai. Ai mai sei fo i nei vai tau whenga iai malo uma. Malu i tau o tamau ainga talu wa afianga o COVID se fulu iwa. Le tautua a le sifongo le tai au fau mai Samoa. Ma na tamua swa popo ngali taimi level nei le asoa tai au. Ai soifua ia. Longa maua e lau tō whitawa whangwhanga Samoa ia le whanga ina mai e le whianga ia le lua a misene tānielu tala o mea sa tutupu ua tutupu mai o le a tutupu i lo tātou atunu e le ngata o le vai aso mawai o le ni vai aso ia mareanga i le whai unga o le vai aso o whangwhanga mai la ia tumaita ia le lua o le ngang whaftai mo le pea o no le whita ma le leiloa i le ngā ruenga ma lo le tau atai whaftai le tau tua tunu le whaia o le ngata i lau i le ele marau whanua o le tātou tunu ia a ua whaaso poloi le lalolangi a toa ala i le Auaunaga ane si uwhanga o le tai au fau ia lo whita i tunga whamria le tua i whiau ngā ruenga ia i tenane whai o le soifuanga rue i na ia maupea Manuia e Auaunaga awa o tātou tangata nisi o le tunu o whatua whaatasi mai ia le uso ia whasalaunua tāla whaprara ma lo lava le soifua ia pe fo ia li fai fi au ia tau wa tongi pau maro faftai te tele lava le nai Manuia ia ba isi o roi mo le monkey pox nga ka o me New Zealand ai ona tatu le pesele i minute o le utula i mai o fitu e te ai le fitu o se mai fa fonga Samoa le ala fola mai le ke le au pe o lo fai ai le vi o ke le sia ai o pause ai tala fu a faula la isole le kokonia so ia ke kau tua ma pe ke fua solo mai kanaka pi ko me awa mawala o va fai mali e mai o si o va a long come down low
whekauiloa lava lau tumoa ia sai pu I le ekelesia. Low, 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 please come down low, low. E whekauiloa lava lau tumoa ia sai pu I le kalusia. Low, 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 please come down low, low. E whekauiloa lava lau tumoa ia sai pu I le ekelesia. Low, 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 please come down low, low. E whekauiloa lava lau tumoa ia sai pakamo e loa ekelesia. E whekauiloa lava lau tumoa ia sai pakamo e le tama I ekelesia. E whekauiloa lava lau tumoa ia sai koe keri loa lusia. Moni te pea whawhiwhianga fwe pesu whiwhilai o wā fo le whaana whangofieina o tau whina ngalo. E pea whai o iaini mā whatianga mani tō tūngā ua whasalawei fo I fuafuanga o le nei aso. Tō malie, ia pea whai e awone mana tu mama whai ai. Ia ai whate ai sina musika nena. Ia po le whafonga mai. Ia I lo whalewane 00 whonga le tai au fau I le ai o Long Beach, California. I na ua ta ua e tātou news mai Samoa ia le monkeypox po le whaamai lea ua pepesi nei. E pe o le tele o whaamai fau I le larolangi o na tunu o lawa Afrika e whanau mai ai. Ia o le susu e atu nei a whasara laungo. Ia e whapea o le ulua I temi lawa na liali mai le monkeypox I le larolangi o le lua whemaltolu. Io e o le isi ngō o le monkeypox o le pox virus. Pox virus. Le whapea la le whaamitalanga I no ua su e atu. E pauia o vaenga Amerika o le ua maua I le nei taimi. Ua o California aia o cases wai ai tol se lau 5 leono. O le nei ai o Long Beach na o to tasi le ua maua ai. O le Setu o Colorado fast full mo le fitu. Ia o le Setu o Connecticut e se fulu ma le iwo, Delaware e tolu. Ia, o whaamaunga ua maua I nei, ai pe e olo amai a whautuanga, I vaenga e avoid ai a le pipisi o le whaamai mai a aua fwoi nei e maua ai. O le tamu whai a fwoi lea whae te le lata atu I le ua so sisi ai mai pe flu po le ale ngase o lo mawai. Tam whai a wite whaanata I ai. Lona lua. Tam whai avoid le kisi. Ia po o le hak fusi. E tu sa po lo to o lua. Ia whai se vai te mi foi lea ia malio e hano la le koe kisi a koe a ki o elanga o le pesi le monkeypox. I ki wa verenga e mai e ua monkeypox o longu. E oi, e fofuava pena. Ia, malau fusi atu leisi. Nai te ala tua umana e wha malu le mau lava. Ia, o sisi foi le po sa wo o leva te le whatai wa aima e whetau I ai. Ia, le sa mo se ofu manguangi yangi sa lauangi yangi lingi yasu. Ia, e le lopo o le manguangi yangi aranga e sa we mare hafo I mare pusa vairusi da ia te oi. O le si vaenga e pe on ta ua mai I le tilo atu iai. Tam fai fai te le whaonga whaatasi o intensors. Si puni o tui. Ia, e mese la. Ia, ua iei risi ko I ngā urungari. Fo le ai a o mga kuule I le mea ai le fongo le o le kamaloa. Ko ia
whaamanga mo le whawhingi mo mongo. E le eila tam whai tete le mea le nai le te mire nei. Ora koe whaia. E le whai po o le ale toi whaia. E langa o le pepesi whaamai. E te tāua ona whaai te iai. Ti ngā o le uru. O le pii whaafau. Ni niva. O symptoms ngā o le whaamai. Ia. Ai e mātango whiela ia saunuanga whai ame i le tūtū ai mai o le soifo maroloina i tātou i Samoa. Leanga o le ua lata atu i Samoa ia. O le ua maua le tōtasi New Zealand. Ia a le tūtū ai fo i lama whae te ete ia. Le leiso e suenga au tātou tangata ngā rurue. Ia me se lava ia soifo maroloina. Ia tono le hao atu fo ia i tātou le whaamai. E whai mai le whaamatalanga lau kirkilo koe i. E leo whaapoleina tele soifo maroloina Amerika. I le tūlanga lea. O nei pe fōringa mai o loo iaialo lātou manatu fo i lea ua full vaccinated ia tangata i tui o le COVID-19. Ia e vea mawhisoasoani. Ia e mai le la vea o le tangata o le ana vea i le monkeypox. Ia ta ilu i pe la o ina iai whai mei ngai ko inga o le ngā ruenga le nei i teimi umamai. E tātou whaarongolongo atu la i mea fwoi o loo le potia mai le ni aso i lo tātou o tunu. Ia o loo whaawau pēo na tau muli le vaenga whaau whai ua tūlai mai le fwoi le ta ingo le tātou malo. I lana nava tau i le te mi umawai a ele i pale mai. Pela o na iei fo i wha manuianga na i nai pēsi nisi na awale talina o tūrisi matangata tā whao mai moa i lo tātou tunu. E ala i wha manuianga tau se leni. Ia manisi whai o pēsi nisi lai te pe o na Fofogaina mai. Ia. Ma nisi lau whai o tala e pe o na au maia awano tō whita whaafonga i le nei vai teimi ma le nei aso e pe o na tala tō mua mai ai ia le tau mawhai o le whainga malo ua tūrai mai nei ina ia whaamanino nisi fōi o mata upu e ele manatu e le o ta oto le lei langotonu i la rātou whainga malanga leo o te pena ngā i sasai le whainga malo Amerika Samoa. Ia, o lo ia iani si wha moe o lo i tua, a o tā lia ai le teime whaatino i nai le whai unga o le masina. Ai tā ua nisi issues na o la whaatatara noina. Le anga a manatu i ai. E pi e le o lo atangia mai ai, e tu lo uar whaafonga anga ina ne i whaoa i le tāse whina ngalo. A manatu ai whaisa saa i tūlanga e. E leo pāleni ai le ta oto le fua. Io e. Lenga a manatu la i le whewa ia a motu i tangata o le atunu. Ona le pāleni le ia lea. O le pi se i e mamafa le va aia le malo o lo i lalo se pūlenga wha territory. E a veila la tau sasa ma ini lea po se sasa ma mafa foi i le malo o tūlai mai whaatutotasi. Ioi. Ai a whio atu la tangata o le malo whaateritori a ngai i te tonu o le malo ua tutotasi. Ia ona e ofua. E uia o no lo tutongi pa se va ai whio ai, va lele po va alalu. Ai amanatu ai le whaatūlangana o whaatananga i le vāo malo. E le aila e lo paleni nā le fua. Whamoe la lea i le malanga lea le whainga malo ua tapena nei.
talosia ia ta oto mai ai se tūlanga le lei. Sa whai lava ua mautū i le teimi o le whainga malo tuai. E pe ina sa ua fo i le whaalongo. E i fo i teimi na whaataritan noa ina ai le mea lea. I le te pāleni, e le te whea. I le tongi o pe mita e sau ele tangata sa vai manono a porima maupolu e fia malanga i tutuila. Whai le pe mita. E umia so e whakaria i karasanga. Ona mafuai le ona whai pe mita na te tolu aso. Mō ni whaaramalave e whiawa i aia. Whiawa i mai eisi sifo anga i sasae. Ai a fia malanga atu la ia sasae anga i sifo. Ia ngā whiawa soia i waalele. A e pe no o whaalongo ai ma ua i le teime o mawai. E pe e le i longo le lei i tai ma tangata o le malo Amerika Samoa. Le tūranga lea. O lo ia le manatu le nae e vai e whaasipai i lalo le vai. E le kerusiano ia winga mai manatu. Nei e le whewhea e whea tu sewa amta langa langa i le paleni. E le taitau no mea i se vano nofo ai o se malo. E le o sa loto ma pū lea e o la tau tangata nā tau. O na whaini winga whapea i se whainga malo o toto tasi. E mo ia o Samoa o tasi. E Samoa tasi a. Langa wa e se whainga malo. Ia na ia leo langona na. O lo ia langona na o tato uso i Amerika Samoa. E pei o na vai maulalo ai tangata mai sifo i temi o mawai. O le aia e o mai aela ia o fuariaria. Ine le parenkele. Tāru si ia. Whainga malanga le la malanga neia tai o Samoa. Anga i Amerika Samoa. Ina ia whai se tapo ia mea. Fua se tapo mea ia. E le whape ngau rako e lole, e fia i lole. E tawana whasole lole. E oe. A ua te pe mita mai ia polu sa vai mnono a prima anga i tuila. Ka wera pe mika koira mango anga i polu. Ona lei lea maua i le no whani e le langa ini manatu. E oe. E whano noa winga ia. E neanga o atangia mai ia manatu ia wha na mua o ni tūlea anga i sifo. E le parengi. Ia, tasi e le lofo le tua ina ia mautū fuanga. O ne awhia ngai whainga malo i lua. Ia pe a tau lau le wha moe i le malanga le whainga malo ia mo Amerika Samoa. E pe o se tamu whaina e toi reflectanga i le li poti mātango fifo i mani te pena le lei a le whionga ia le lua ame sene tanielu e tu sai o tala o mea o lo tutupu i lo tātu o tunu. Ia, o le ua luas fun mat whaminute te aineli tu lai fitu. Ia, malo John, whaaftai tele lava mo whinangalo fo i peon whaalia. Watu fo seisi peselea. Ia, tātou te mawhawhawa tiri ai. Ia, e mese a sāia wa amai ale monkeypox. Ia, pe tātou te fie iai. Ia, usi mai lan whawhanga. Ai,
O le ua lua se fulu mariva minute te ai nei le tu lai fitu. O tūlanga e pe ona talanoaina i whaamai le nei teimi. Ia e leo malolo ai pe fo ia lapta inga mo le COVID-19 mariva. Le anga o variant 4 ia o le Omicron. O le BA4 ma le BA5. Ioi. Ia e pe la e tau tu i malosi mai fautuanga so i fo maloloina o no le BA5. Ioi e whapea e mawhai ele subvariants in na ona to e reinfect le tangata sa inifeti mua. Ia o le tausiusi ai i tapu. Wai pe o le wa mata ona to e pisa mai e tai o le neistete i le mask. Ia ma le tausisia o le social distancing. Le ono futu foi lea. Ioi. E uia ana ua talai uma. Mo le o toe wha mamalu ina tele. Alo ia vaenga o whewa inga. E pe o lunga o pasi. Ia o whewa inga i ta vale la iti taxis ma upos ma lifts. Ia o ona o lea lawa amata ona toe pisa mai le soifua malolo ina. O le aia le taime toe amaise la pata inga. Ina ia au le tangata ia. Tangata ia i le tausi sina tausi usi i vaenga ia ma le wha pele i lona soifua ina ia awane i o tele i le tū ngā o le wha mai wae. Tātou tele fia manatua le lua tausanga o mawai. Ina ua whatoa o so wha ia la tātou paneta ma le lalolangi. E le wha mai whainta. Ia e mo ia la e te tau o tātou wha masani e ola ma le wha mai. Ia ai awane manatu mama iai. Le angai e le sesea upo lapta inga soifua malolo ina ia i tātou iaso mawai e o mai whai ai ona po nei ma nei iaso o tātou tupulanga fau ua wha fofonga ma au iai le tāla i o le upulea e sili le puipuia nai lo le tonga fitia. E la vea tele i alo tātou i tu a inga tangata tātou Samoa ai mise o tangata o e pi whapena fo ia tangata tu motu o le Polynesia le group o le Polynesian peoples pi tau whapena i le natura le nā o le pi whale anu i se mea whale kekea e le whaataua tele to ataua pe a whaalongo atu wa kaure mwhainga maanga wa o le aoki ia atonu o le ua umauna o lau atu ia vaenga fo e whaai te ia ina ia awane i pipisi le monkeypox ia atonu o le a e pito e fo ina ia inisi e whaale kekea io e ane mea moni ala e pe o le ua whaitau atu i vaenga na o le la puta ia i tātou ia o sa e fia kisi na ngai kaime io e a kisi fo ia anana me ia pa o fapenga ia pa o mai o pa o koika markis ngai ro fe pia ki o paku mangi mangu ki o ka kulongu ia wa ringo ngane mai le mangi paks e pe o se kingi pusa foi de ai e sili le puipuia nai lo le tong fitia foi o se mafutanga foi le e fa ma vai le kisi feilo ai le kisi ono sa il fa pipi e fa vala titi e pa war me pa o mai o pa o kai kai o ma o kar fi ora ia ai ila le si ko inga foi le
Ioe, le whapea i ale hani la ko ia le whare. Ele o le whapere mai si o ko roi o longu. Ai lua ku mo kwa i vivili ma whaka vili le kisi whamau i o ila rola au i si. Si tu ia le nā mea. Kisi a o inga iau lau ngoku ngai ai tua. Ioe. Wai se whaapuku ngā alunga e whaapuku e ku ila lua vape a lua mamoe. Inga ia awangi koe whaatino lana tamale. O puipuinga awangi i kako mamai e le mangi pakus. Ia, ina ni te vova pesi se whamereri lau se fuinga awangi i kako i kisiri. Ile o le whaalewa te se fuinga. Ia, mea ie sa wile lisia ile. Ai mise lai tātou ia e whawhanga tamaiti. Langa ia ilis kwa inga ka mai kiki wa iu. Kua kursipungi o ia aru i. Ele o le fo i la patai mai le mena whai te le whao ngā whaatasi. O le tui, o le sipuni. Ia me whapenga. A ua aia aina o a ua whawhanga fo ina o le tamititi i lana lava sipuni. Whawhanga na o le tamititi. A ua iris kwa inga ki ngā e whawhanga arka me kiki. Ia velo mai sanga kasi. Ia ono sa ilo fia whaitasi. Ai whai kere penga arka me kiki. Awange i mai arka me kiki. Ioe. Mā puni tau mau. O le mea ngai ka o le kisi mama o lalo la au ka whiolai. So ie ki kau wha oso leanga seu. Ia alo whātu ia tia. O kire alo whaia o alo whakunga o kia. Ia. O vaenga na e te taua na o tātou wha mawhaina pia. Whautuanga soifua malolo ina. Me se a upu o masani ele tātou whaalongo ia soia. Siri lama le puipuia. Nai lo le tonga fitia. Ele se ia upu. Tālo si ia i le lo whao tua. Ia vave matafi atu le whaamai. Wane i o atu si o tātou atunu. Ia, o le isia, mako anga ka ele. O le vai ale na. Le anga e po. O le tātou te whioa i le aso atoa. Ia, fo i atu le whale. O le pi i pefu o le ea. Ia te tau lao no tātou o ave e sei nātu. Mai tātou nā vaenga. Ia. Vaenga nā. Tātou te pui whaatasia. Ina i aua ni o tātou toi o i langona na o tātou langona ina. Ina ua o tātou vaayatua a. O whaasolo atua. O e sa pele ia i tātou. Sa ia ele manatu ele o lātou waso ia. Ele o lātou temi ia. Ia ua atua o not COVID-19 moriwa. Ina nei whainga tāwho i la le tūnu mai o ne maki paksia. Ia se whauta i o leo tō se la montu pu California. Se numero tele whaatusa e isi stete pe on tiltilo tu e li potila no whaitau ina atu. Ia. Ai o tūlanga whapena, ia na ona se matua ngā ruenga o le longo puia lii. Ia, ai e whailava ma le whaaloalo, walusia o le whau i outou whinangalo. Ina ia o tātou tau sisia ia vaenga. Ia, whaia e taita lanta tonu. Le tūlanga e ono whaasau ina ai lo taula. Ia i whainga tāo whaamai o lo pepesi nei. E whaila o le whainga tāo whaamai pepesi. E a whaina ai o tātou tino. A o le whaamai le o le whaatuputala ma le whaitala. Ua whaina ai o tātou lotu. O le mokwa i se sāwa sawa ke le mame o longa pepesi. E le nei vaitau. O le uto i luas fun matasi minu tāna varu. Ia.
tātou porkalami muri o le tātou mafutanga i le nei Afiafi pe a mai ala pesele. Suasua
Whawhiwhianga matangofia le 5 stars. E pe ona mori atu o walo tau whita whaafonga mai. A leo wato e 15 minute tale walu. O le tātou porkalame o le Saafia Le Fai'oa. Ia se o tātou mawhawhau watili peini nai manatu e avea masa afinga. A wale ni vai tauma le tūlai mai o le mauwhawhita auli. O le pi fōlinga mai o tawau na o mātu le malosi o whaamai e a whaina ili soifua. E ola. E o iaina ua to Tele ua avei o lato soifua o maliliu. Ai o le nei foi ua lua tausanga o le nei whaamai e tupu pea i lo tātou tunu. Mai ua salalau mai foi i fafo. Ua pesi ai foi ma tangata o fafo ia. E fōringa mai e whatupula ia pea ia variant o le whaamai lea. O mana tuai leo nisi o porkalame no whataltal no ina i lungo le Saafia Le Fai'oa le taimi o mamai. Mana utala noa e le ina i lau o tamaitai. Na i lau o le tupau tina o tamaitai. O le mafuanga, o no fuanga, ma taimi na tupunga mai, mea na tutupu, na mawai le upule o le ina i lau o tamaitai. Mai au no tātou whasoa ai. Whai ore tau ma whai atu o le porkalame. Ia o whina ngalo whai o nisi o le au mafuta e nā taimi na tala noa i nai. Lenga tala i le nā. E le ima mau te le atu whai. O na utala noa i nai. I le upu lea o le kolone. Na o si ia mai i le arikola le whionga le tama ainga tupua ta masese efi i lana launga sa i lunga le social le upenga ta whailangi sa whatino i se tasio ona wala aulia au i New Zealand sa tala noa i le ese senga o le whatinonga o le whakolone i aso umawai ma le whakolone i taimi nei. E pela e ngai Tele lai a manatu fo e o le whionga i atupua i le liwina e le whainga malo sa tu lai mai le nā taimi o le porkiki. Ia ua iai le mātau o le toi ina e pe ua toi o i le temi na whakolone ai e malo sa ua sa whakolone ina o lo tātu tunu tangata o lo tātu tunu. Ia e pe na apu i lunga e le tātou porkalame ona e te tau foe ona maono mea i le loto o le tangata ua saisaitia. Le loto o lo pūlea malosi e seisi malosi. Le loto o lo tau mia. A o lo fia te tala mai i whafoma. Fia wa ai, fia manava. Ia ma fia o mai whafo. Mai se mea tū ngā. Po se mea whaingata o lo omi ai. Ne fia ea i runga. Ne lau o manatu. I se yo a mai ala le lua le tau wha so ta iai. Nai langona fo i wo o mai nei taimi. E le ngata o le ina i lau. A wa iai le manatu fo i lea. O le ina i lau tau mia. O le ina i lau wha kolone. E o toi manu mai lunga.
ia suafa o nai tina ia. E lei, e tusa o le wha tautonga muli ai tu tono o le palemene, maota fono. O le wha tautonga o le sui o ngai fo maunga, lua. Ina ua a mea le atua, le soifua, le fionga le li faipule. A o le minsta lango fo i o le ofiso fatoanga mwhainga whaima. Ona toi alo leo le tu malo i la latu palota. Le nā lawa mawalo na sui. Ia mawa uma foi lana whatauto. A o tua atu la o le whatautonga le nā. Na whatautonga o nei tinae tō tōlu. Na whatino ai le tula fono o le 10%. Whatasi ai la manisi ai ainga o le tula fono. E amana i ai le tangata maritina po le tamaitai. E no mera maawalunga le au whainga o ana parota na maua i le taimi o le parota tele. Ia le lawa a ninga i le whaafonga le atunu. Le tangi a whaipule tinae tō lua o lo langolongoina le HRPP. Whaasanga i le tina whaipule tō tasi o lo langolangoina le whainga malo o lo tūlai mai le. Ia maa lo tūlai mai fo i la wa avea ma tō fia o se minsta langolango mo le ofisa o tiutoe ma tupe maua. Re nā la o le ato e fo i awala na savelia mai i ulele iai ungana. Lewa mafuai ona se ei no fo le mauta fono o le malo. Ai folinga mai la. I le mata watu i le winga o le toe foi i le whaamsinonga. O nei pi folinga mai e le o whaamalieina. Ia fina ngalo tina e tō lua. I le whaai unga a le whaamsinonga. Na tō fia ai le tinane tō tasi. Talo whai. Se mea ua moni. Talo whai nei nei tina. A manatu la i le tā ua o le tupao tina mata maitai. Ma fuanga le ua a mai le upule o le ina i lau. Talo whai. Se ua whata sina la walu tau pa ia. Whamata e le o whakolone ina le amatanga o le toi la langa mainga o le mata apulea. E ofo le loto. E ofo le loto. Sa whaila wa ua uma. Ina wa ua uma. A le nei la vai whalo. Ele foi la toi a ngai le whamsinonga. Talo whai. O fea o iei. O le se tala luma. O tau sala. Pae ma le auli. O i oi mata. Ma le mano noa ia o le mau. Whaala ninga e whaalangi e loto i tu papa ia. Ta uoi o le winga o le upuna o le tausala. Sila fia uma. Ai awa ona toi la langa i lunga. Wha leo. Se toi tau manatu ai ane a iai. Pe a whai uangalo. Whai i langi le turinga sia le ainga sa tangaloa. Ina ua le vavau ia le mae a.
o le loto ti ngā o le ali o lu. Whai mai a le matai o le ainga. Le ala na upu na whai ilo na whawhine. So ia A Le Fai'oa e matau o le sala o le ainga. E whai matau o le sala. O lona winga, o le soifua ma le ola. E ofo e fōai e tongi o laina. Ma mangaloai le sala. Le o le a whai masala. Whasala. Ioi. O le mafuanga foi le nā. O le fesili na tu ina tu. Po le asa uto finangalo Samoa tatu whasoa watasi ai. Whaamata e leo whaakolone ina. Manatu o nei tamaitai nei. Talo whai. E leo la ngona se le fia. O te leo lango na ina sa o le fia i nei tinane. Fia ngai fai pule. Au le ta ua suafo. Na usi do fia. E se muti vale o le alofa i nei tamali i tina. Na ngai lo ua manatu. Fai mai le moanga ngana le atunu e asa le faiwa. E le asa le masalo. O loo iai se malusi e se o loo whaakolone ina. Le tō wha anai nei tina. E pise i o loo tū lei mai se malosi winga e se o loo i tua. A fionga i ta mali. A fionga i ta maitai whai pule. Ina i whatino la vale mereni. Wa iei lo manatu. O tina. A sau noalo. Uma. E se le mana i o le winga le whatamaitai whatina. E le ma whai lava ona toi malue lue. Pe a whai o i le fina ngalone na. Ma ua fo i sau noanga nei nei whai pule tamaitai. E se le mana i a. Whanolongo atu iai. O loo a mai ai tu tonu o la fina ngalo. I le mea lea. Se whaauta la i le isi wha sau noanga. A le isi whai pule tina le na tau whaafofonga o mai i whaalongo o mai i le langi o Samoa. Walu alu lava lana folosanga ma le whaalina o lona fina ngalo. Le liu o le isi whai pule le. E pewa sai i ai. Al fai pula o le vaenga whai o lo se e ai fo. O lona winga e tau mai ina. Langona o le tina. O te tau na uma. O le toi fi whaalongo i nei mo ngā whalo. Langona na e o ti ai lo loto. To tasina wa ue. E le whai ai a. O tau fina ngalo. Talo whai. O whea o iai le ai a te tau o le tangata. E fili ai. Le ai a te tau lea. Na mafu ai. Ona tau mwhai e whaase ese le vano no fuai o le anga nuu. I le mea na foa mai ai. Mato tofi mai ai au ngata maa ua mawai. Talo whai nei tamali i o le atunu. Whionga i tumetai whai puli. Aore tū langa la e mao whai. E pe e fōlinga mai
ua iai le manatu o le mata upu o toe la langa mai. E le sao i unga whamasino. A tuua i seisi tu e valea lau whai unga li whamasingo. Toi alo e whai lelei ma whai tau lelei au mea onga ma au apia onga. E fua i le whai mai e le o sao ona wha winga ina ma e ngol tūla whono. Le tūla i mai e le isi o la uso a whai pule ta mai tai tono le mauta. Sa wha i lama le mātango fia o le tūtūla la i mai pu e ata ina ua uma le wha tautonga. Ma ua tā ape ua tolo pō le whono e na ane le iloma whailo ai. Pu e ata sa wha i lava ai ua wha ta sia i le tū wha ta mali. Ma ua pōpo moa i te tonu i nā loto e le toi mingoi ai se tūlang wha le tonu. O le asau tau whaafonga pe a sa i le porkalame i lau tau ina i lau. E tau tala lava mo le mingau. Talo whai au tau ina i lau. O le mena tupu i ana mua. Leva. O le tā ua ia o le winga o le upuna o le ina i lau. O se ingoa po se upu e tau ai le whatinoina o whaiva no fia ao o le matai tufunga e ala i lona whaiva o le ngaosi o le whau o maota malawa o le atunu. Whatino e whai. Ina ua uma on ta oto le pai aso, ua ta oto fo i la au matua, mea uma, ia ma ua tutu i fo i wha mau momo. Na ato lo leo le lau. E ato wha solo a mata atu le pito i lalo se i tau i lunga, i le tau lunga. E ma fua o na whailingoa, ina ua sa o le leile ta oto, a le laina lau. E le pio. O le tino le nā o le upu. O le māneia i fōringa o le ta oto mai le ina i lau. Be a e to tonu o le whale. Ngā luenga nei ta mā. Ngā luenga na foa. I le poto wha atisi na foa i le atua i o tātou ta mā. E whati iai a lato ngā luenga e mese o tātou whale. E ese le mānei o le vāo, le isi lau, ma le isi lau. Anga i le isi lau se i taua i le tumutumu. E peia e fua i le fua vai. E peina toso i le fua toso. E mātango fia i le ta oto o le ina i lau. Sa o le lei. E le ngata o le sao i le alu i le autafa, a o le sao i le aluanga i lunga. A wha winga la i winga i wa aia ma winga whatino, e le ai se me pio, ua nā o mea tonu, mea sa sao, e fua i la wā mea tonu, e whina ngaloa i le tua. E le alua lua i ni mea pio. E le a vanga ngō fia i lau ina i lau, ina ia whakolone ina e se malosi ese o una i mai. Talo whai. Io e. Le la toi fo il fam sinonga. Ai mamate lava. E mamate lava i tūlanga ia. Iei ale manatu e mate ai. E leo se fina ngalo leo i la ua. O lo iai le paua malosi
o loo whaakolone ina whina ngalo nei nei tina, e tao mia ai na la ia te tau. Ia maua le ta oto mai ai i lango tonu a la ina i lau. Talo whai. Io e. O le wha mai le iloa, po le a se vaccine au ngā iai. Le anga e to tasi le tangata na whaia le vairusi lea, oka se au pisia i le mai le nei. I le wha mai na ngaosi le tangata e to tasi. E se le ati o le, ma le maa losi o le vairusi lea, na fatu e le nei tangata. Langona na. Ia lo manatu mawalunga e le o se tō whāna topu i fō. I manatu o nei whai politina o le palemene. Nei o le manatu e unai atu. E le tangata na ia whaapepesi ina o le wha mai lele. Ua lai loa ai le tō tele o le atunu. E lei loa po le ale vai la au e. E ia se ilonga ua manifi le malosi o le vairusi, o le mele tupu mai le vairusi le. O na ye le o tau toa mai le wha mai le pipisi ai tātou. Nā le wha mai. O le wha mai o le loto wha mai ua lunga, o le tangata e ua le fiato i la lo. E talo whai. E fo iwa la vea tu e no, maneitina. E se le tāua. Le venga whaapea o outou te tono le palemene. Talo whai. E tau tala lava ma le awa. Whae te fo i senga ngana. Ai le Manuia. E le Manuia le me ua ave o to whapea i o. Nanga i oi mata o le tamatane Samoa. O lona tua whine. O mea sina ainga. O la tu tamaitai. E whaapele pele i ai. Ala mo whaapasene e whaapea. Si ai whaapasene e whaapea utou. Talo whai. Tama mo oi na iai se teimi a vese yang e mea pasenge. Ta usa o se avanoa e whai e se tūla whano. E sa o loto ai. Le au ai o tinae. O le mea ua kaunga whai. Kaunga ingi whai pule ki ngā. Le angai pia na uta ua le isi pā tātou porkala me ua lewa. Le o Samoa le isi atunu o le lalolangi. Ua lewa mai ana mua. Talu ona taitaina e tamaitai. Lona malo. E le toi tau whaailo ina e le vanga. E oi. A manatu lava. E le tūlai mai o le tamaitai. Na whaaina le polonga o lona ainga ma lona nuu. Mai nisi fo isa whaakolongenga. E se le matautia o le nā tamaitai. Ai ina o tutupu pea whaalave ma le Aufia o mai whaatasi e. E tai whaatasi le atunu i se pūlenga se tasi ai a mau popoi. Na mafuai o na Tele taua. O nare me no ye. Na au umai whale arupo papaya. E uia e na ele o se urua i tupu ta whai whalea. A inana ta otoi papai whaila. A manatu foi lai ai. I papaya. E lua papaori.
Lua papa o te maitai. O le valao na mana ia e tātou tangata Samoa. Ia le tu papa ia o tina mata maitai. E le whapea whato atau wha manua e nei ilunga ina ua wha o ngā whapea le porkiki. Ioe. A tātou si pela fo ila i le ulua i tupu te whaiwha. O le tamaita. E pea an tanu noa tuel tātou sa awhia le whai o le temi o mawai. Whatever. A le ala le whainga le ua whai ini. Talo whai. O whapasenge whapea. Nea la ua o mai i aso nei. O whaapea o na tai wha mea tai le ina i lau tā ua ma le au ngā tamaitai. Eoi. Ese le matautia o le vailusi lea. Ale se a me o foi. O fea o iai le mamafi nei i ta inga e vai mai o ta inga a meo tonu. O fea o iai. E sa ua le whatino i nai le nei temi. E tu sa hapa ua le to e se e mai le ta inga o le malo. Au i la taua a inga wha upwhai. Wha vaenga wha upwhai. E ali mai foi nani ta inga a meo tonu. E muli i anga ma tu whatem karasi. O ana tu manga. E o ane malosi o le wa ai whatem karasi. I puinga o vaenga wha upwhai. Ia o ringa ia. E sanga la tau langi o le tai sili. O le kai inga kofia e tangata. Hell no. Tai na pasi wha polo la kapi ia i kofi lau. Ia na saua ia le wha urun maro. Io le tofia e le atu nu le atu ai ngā tangata. Anga le mea monia. E ia is tangata sa te tau na manu malo le tofi le pe ana uia la e fetaui maanga waa ma o ala o le tūla fono e fili e staita. Ia le ai sanga whataitai. O whea la ia. O le wa ai atu ia e le se fatu e le se loto e le se ate. Ana toa la fo. Ana iai se winga whata mali ua la fo le tofi. Ana wha alo i pūlenga ma ta iala whatem karasi. Mai lo wha winga ua la fo le tofi. An wharu lawe. Wa musu ese ma wha langinga e wha nge e kei miu mawai. A kiri fia ka ngaka ai. A le awa li ali tino maya le pala a ai o ringi ka ngaka. E luise. Nai wha pena winga o le tangat parai. Maua lo le avanoa e musu e koe luise. Le anga o le amanatu o le wadi ianga o le alofa ie. Ai ala ana
kua inga o mai se mea se se ora uri e langa o leo ke pawai. Io e. Wal te mea alu e se ai. Ia. Whainka fo i. Se whai unga tangata nanga leanga ia. Mai wai na le whaingata. O le tūlanga whanua noa nai re nei mata upu o toe maua i ai le tala. Nā toi foi le whamsinonga. Talo whaina i ni tumeta. Tele uita ia te utau, o leo te alofa ia te utau. E me sa o lua ia. A fionga i tamaita i whaipula ia. Le ua tau mia whakolone lau lua sa o tonga. E ta pena ia lau lua tofa. Talo whai. Ia. Ai ele ia o la sa fa matalanga. Si te fa te pa foi tatu Afia. Itina i taimi o mamai. Ma o la to wina i lau. Sa fa tu mai e o mai le so. O tau ave pe leonga. Atonu e ma wai foi se so sani foa la mea ai. Le fa fita ulio lo tula i mai e fina ngalo na itina fai pule nei. Aioi. Le anga a manatu itina o le atunu o ta maitai e o mai le so. E le ito e fa aluaina e se se la to records ngai. O le ae o mai le so lo fa ngai yoi pia. O le tina o le tamaitai o sina ele. E fa pea le tala o le tamaitai o ina e le whalitua masanga. Sa no foi uta i le pitonu o le nā ua tā ua i ona ponei o a ele. O ia lea na iua ulua i ngā osia le siapo a le atunu. O la nei nei lau le nā. E le ngata o le whao ngā ina o le la au o le ua. Ia mawhai lama i ona mawhauwhaunga, le sasa, ma le tūlanga uma. E leo toe maua nā atamai ma le nā poto i ona pone. O lea whaafetai o leo toe a ngai e tina matamai tai o asone i toe la langa i lunga. Aioi. Le ina i lau mātango whiele nā. Whao ngai nai mea o le lau ele ele o mea o le natura. Ai le ngata ilia. O le whaalava lava ina o tātou tangata inate. Ia ma nisi whaalava lave e pe ona o tātou waunga o tātou manino ma malama lama iai. Ia o ngā o le siapo. Ioi. Tātou ma fau le ina i lau le ulua i tamaita ina whaia le ina i lau le o le tonga. Ioi. O le tamaita i o maofa. Mai la fio ango tula i Amerika Samoa.
Ia o ia lea o leo lua i tō maitai. Na whai o le tonga. Tele mano noa i le mautala i le ia tonga. Ai o te lango ina le mau le atula. E mafu i se ari so foi. E lo walangona o te lango ina i manatu foi sa Faasoa e nisi o ta mali o te paau ainga tula toa. E whapea o le tala lava e Tele o na langi soifua ma pine whamau. O le tala le nai te tau na ave i le whamua. Ma o te tau na ave i le lango. Ia, e sia ula sa ili vai. O le Tele i o pine whamau o le tala atula. Le tamaita i le nao maofo. Io. E pule e tala lasi ma tala ese le atunu. E pule ale tamalu matua i le mea nga i langa ia e lango. Ai. O le tala le na e o te lango i. Ai a manatu lai le ina i laua maofo. O ka se matungo fie. A o tala e a ave mai. Fai mai ina ua o i tonga le ie. O le tonga le na o lai le sala tangata Samoa sa i tonga i nate. Ia. O le ina i lau malosi fo i le ina i lau le na. Au le urua luas fuma 2 minute te ai neli tūlai walu. Ia. Fai foi sina whaafonga mai a tātou pespesenga. Ia ona tātou toi whailoa i le stei momo. Susulu ma
luas fo ma le valu minu te ai nei le tūlai valu. Ia o le parkala fa muri fo le nei o le tātou parkala mi o le sa A Le Fai'oa. Si o tātou fe whaasoa i e pēr langona ma manatu le anga e sa ia le manatu o oa tātou te whawhatuina ma sa afi e sanga maua pēr e whai ai le saolotonga o le anga nuu o Samoa ina ia aua ni tau mia. Ia, e whamaruru atu le. Tātou tunu ona o lo iaise o lo tamu whai mai le leina. Ia, e whawhero ia tu le angang whalalo talo whalava. Ia. O wala au foi wa nga u kala mai de fa so ia kasi le mka uponga onga ma ale foi ile pula mai se ka ko fainga malo te wa tala ve fawa e sa noa fa mole pe fa fa ilo mai lu suafa i ona o fia ne ria mai ai ngal tai inge sa le xiri ta oi ia malo fa ftai sa u kilo ko foi nge ia so i lunga le o le Facebook ia ku mai ho ia ka ngai kinga ia o kari konga i le maka upule sa o le ngai kinga ia le ko ke ma ko le sa ngal al par mia le fionga ia fia me i la foi ku stop politicized women ia o i kongu lava le kongu e foi me le women are politicized women le kinga le ngapala ai fenga palok le ku mai e lo ia e suia ngai kinga i ko lua. It's so sad o se me fa ngongo i kulanga. Ya. Te fa ngongo fo i vai ku ngai kinga of mai of papa. Ia. E lo ka vai ku ia papa mai la fa fo ko kong. It's something else. Ole o lo wa manga ku o kele o iso mar ma kulanga le colonization. Te karngo mai ai. Ia. E o loa ma fo li fa lo ma fo kulanga le o le polokiki ele lea. Kiki ele lea ia le nga sa ko inga kingai kong. O le dirty politics is unhealthy. O la ko fo ai ku ia fainga malo. O le fainga malo kulai mai sa ko kofi le ku. But God has put his stamp of approval upon it. O fa mau nge le ku so la ko umala le ke fenga malo ele o ai ku il ka ka pot baki o le ku lo la ko ai ku ai na dire la ko la ve ki nga e ka lo fa e lo la vale ne ka wa o ngai me fa lo ku fa le ka le sia na di wa kasi le ba nga ka ke lo ai e ka le sia lo la ko mar mala mai le fa wingi nga lo pule o le ai tu nga le ku la ve ai ya kui e kia o lava o me kui o me so ko singa le fa mai povi se kulo e sua ele e ma mai ya ala le kui nga ya o lava ke fa inga mai ki ngai ai o se fa so akurna o se mka pu ke le ngo fa ngo ke le politicize iskinga o iskinga mali ila orkinga lo ia le wo politicize singa ngai ki ngai ko lu ne ria fa mole e se ia ofisile tua oi le sua fole tinalo ia ne na e sa no ia le foi na e pi na e ta ua sa alu de palota o sa o le la ufa no atu le ma pa ai me fa le lupo o ia nga le suia ki ngai ko lu la lo ia nga okay le na ia la o le ka o ko le ngua o ka usi le fia sa mo ia o nga lo ia nga ia o ngai me ka o nga le sa o fa mga ku o sa nga le afia me stop politicized women unfortunately le o politicize le si women are women ia de ka ngua i ku langa le malo fa ftai ia ta ua lo sa ne ria pe ona fa sa nga la ku fa ka ya ku ho ka ku ia fa ftai tele lava mo lo finanga lo fa dia ia Manuia le Afiafi so i foia
Ia. E toi whaaleo pia le nganga whaftai le sunga ia Fianeria e tusai o le whina ngalo mātango fie pe ona o tō whaafonga mai ai le ni vaenga o le tātou porkalame ma le tūtua si ufonga o le tai o fau. E mātango fia ia manatu e whaalia. I oe. Le angala e awa aia tu fo ila ili lo ia lea. Le e pe e lua whaaleonga i e whaaleo mai e i Samoa le Suafa. E whaaleo mai e isi o leota. Ia e whaaleo mai e isi o leota. Ia tātou walu umai le lua le nā. Anga iei foi masisi whaaleonga. Ia. Ai le anga e whaalualo tele i Suafa o ainga. O mesina ainga. Ai pe o ta ua whapea. Ona e pe e mix up ia i whaaleonga o Suafa. Ia. Ai e pe e whoringa mai o leo tā. Ia. Manatu foi la. Leanga o le ai tu tono o le li o leo le ainga lea. Whau whai lea. E ma whai foi la ona awala tu le malosi ma le pawa winga esea le i tua. Le no uta ua o ina amata mai e ona ngaosi mai le vai rusi le ua wha pepesi mai. E ma whai foi ona unai mai e ina. Ia sita mai ta ilo ia lea. Ia. Antonu e pe e le langulango ina tele ne lia ia. Ia le whaonga ina o le o vaenga na whaakolone, colonization e pe o na i tā ua. A manatu i le tau mia o langona o na e kolone. Tusa ua kolone lota langona i se pawa malosi mai. E au ai ngā mena. E leo toi what kolone ina o tātou atunuu e nisi malo ese. Ai o loo whakolone ina e o tātou tangata i tātou lamba. Le fo ilai peo na tāua na toi whaamanatu mai le sunga ia neria ia le sau noanga le tamai tai pare mia i tono le mao te fono. Ma ave sao ai ai ale. O tō whaonga ina tamai tai awara se se whaaporkiki. Porino sais. Le nā, ma whai foi lau na apalai ai langona ma pūlenga whaakoloni ina. E whaakoloni ina ai e se malosi winga ese. Ia seisi loto awane i. Ia whai lava na olona loto e tangata uma e manatu e whaatonu. Ai pe o le vaenga tau whaai ui o le tātou porkalame e pe o na tala noa atua i nei taimi. O le vai rusi a lea e pesia. Le tau whaauso a lea. E oi. O le leanga ia. O le tangata na te amataina le maaseinga i le vauso. E le lata mai, le me o i ai, ni mala e o i lona soifu. Langa o le a tātou te au ina i tu spaia. E le fia i ai, le finangalo le tua. A manatu i mea ua i lunga o le upenga te whailangi. Ia. E le ngata ua ngaoi, ua ulu fale whaafua i tu tonu o le fale o le isi ainga. Ave whaangaoi mea tō tino, ia ma whaasala lau i le larolangi. Nea lawa a matau na langalanga ai manatu. Ai le ai se mea e whaia i le pōngi sā ma le pōuri uri, e le lia ina i le malamalama. Le anga o le tūla whono, e le i whaatanga ina oe te whaasala lauina mea ia. E leo se mea oe. Se i vanga nā ua watu le whaatananga le tangata e ona le mea. Ia ona pule ai lea. Ona iei lea o lau. A ua le ngata ua e ave whaangoi ua e hea kinga le peita le istangata.
Toe ave i tua mea sai. Ia, ma ua e pule pe ia o e pule. Ma nino le lei malama le tangata. Le fo ila ali ali mai mea ia wai lungo le Facebook. Mo le mea o le fai o le manatu fo le o ato toa e le iei se moni. A ua fai lava o le mea ua moni masao. E sea, le anga e le o toi ai se mafau ola, se mafau to toa o iai. Ina ua pesia e le vai rusi le anga. Ia e sa tele nei foi le mau whawhita auli na tutupu i lau soifua. Malau ola. E le ni ta mai mea. Ta te le fia tau tala iai. Se sila te toa ane i le la au whaalava o lo i lo Fofoga. Whai mai e su a le ai sau wanga salat. Mai sau ala e kongi. Se awa. Whai mai voi o tō tupu matamali i whaururu i a fioanga. E whaapitoa o tō no fōa i lumo o whalisa o tō i kalisia. Si whau te meolo o tō whai. O le whiwhiwhi i a whapea. Talo whai. O le mawhauwhaua e le āmatanga o le soifua. E te nane whai o ngā luenga ia whatu atu tuli atu e se i nei o tau. Sa o tau ami o tonu le whaafoina o tupe o company whaalele le atunu. Le tūlanga le nai tau na whae te iai. Le anga a whai umia e leise fo le wha mai le nei. E tau nuu a mea sa whewhi e le loto ma le manatu i teimi o mamae. E lau porkalame na au. Tau a fuanga o le Auaunaga si ufonga le tai fau. Na uta ua whapea le urutala o le nā porkalame. O le tusi pa ia e le 5 anga vale. A o le pelu le 5 taumutau. O tu ese ina whapena ia tūlanga i 5 o tātou o tangata. E le ia se o tātou e le silafia ma ato toa son talitonunga i le tāua ma le aunga o le tusipa ia i tātou. E whai mai e ale urutala na uwhaia. O le tusipa ia i le 5 anga vale. Ua ave le mea o ngā ma le mea maua lunga e o lailo wanganga i le 5 e te leanga iai. O le 5 e wha upu wha apel tātunga ngana o le tamatau e poto a leanga vale valea. A ua avane le mea e wha o ai le sala ma le wha o ai le oti le istangata. E wha tā ua e tuku i lo limpoto. O puna whelawhalafa e le nā whaatala noanga o le nā urutala. Na iei alangona. 5 tausanga taluai. Whai il porkalame le nā. E whai mai upo le nā porkalame. E le fia o i se tūlanga e atangia mai ai mai loai. O le ātawhe toto ele o le atunu. E pio koe kau i langonga o le mele o kopu. E sea. Ona o le mawhai a ona fafou. Le pēsia o le neita mali i na hea kinga na Yamato page. I le vailusi leanga a le na ngausia le vailusi. Lea ua lai loa ai le pa i o le atunu.
Ia. Ona o le tātou teimi ua. Leua tilo atu ua. Ua leo toi tele se. Ai o langona na mamanatu na. O lea na te whatupuina le māsenga i vā uso. E le o se tangata masona i ngoa e toi tā ua i lumo le silfanga le tua. A vai ue o whaafonga marika maari i le mako ke ngei le sa vea kuwa e lua pe i le mako mafkanga i ngei. O e le isi le nā. O e tau mawhai. Ma ua e whaialaba. Ma ua tino mai. Lo wha amataina o le māseinga i le vā uso. Ioi. Ia. Sa fia pai umia i le tūlanga lea ia aua. Wa ia tūl tātu temi. Na ie leo le manatu. O le a. Fa umatu fa penei. Ia le tātu sa afia le Fai'oa. O le. Ta longa le nā le manu Samoa. E pe on fa lau ilo atu. Ia ai. Mole. Se upu atu o le si ufonga le tai fau. E le. Fionga fo il te fono le fa atu tua i le tusa mautasi. Le fionga fo i le minsta. Fa toanga mwhainga whaiwa. Le ai e fa lalo atu i le ngang fa maulalo. Fa malulua atu le nia la leo. Ona o tūlanga ua peua. A whaina ai lo finangalo i le ni vai tau. Fa maulalo atu ai a. Fa malulua atu le maftia o le finangalo. Ona ua. Iai fo le tātou fo launga i tūlanga e leo mapu pēr le fili. Le ngata o inai a tūtou. Au i nei fo. Le aua mafua ai. Ona le tau lau o nisi o wha moenga e pe o nei ai. Au wha nati mai ai. Lau tau whainga maranga. Au le mea utulai mai. Wha to e se tua ili siu whonga le tai whau. E le mai loa. E o lo lama mai ai tātou. Ia. Wa whaina ai. Ia. Tūlanga whapea e pe ona wheiloa i ai ma Fetalaiga i ai. Ia o lo manino al tūla whono. Ona ua whaasol tūla whono ona whaasala lauina. E au noa ma se marienga. Ina ia tangofia ia tangata. Ia o le nā. Ina ne e pe mai o se mātou whaatamala i tūlanga ia. Ia. Ai. Tono le nā fo i lo toi pō mare i lo silfia. Ia i le tele o le au heka so lo ia i le niwa i tau. Ia e watu pēr sa mātou leo e whaapai mālua tua i le maftia o le finangalo. O na o ia vaenga ua wha le tonu. Ia alo wha anele atua. Wha atu le atua i lo finangalo. Ina ia wha mawhanawhanaina ma vai maluina. Ia e lo nanga le leima lo nā lofa. Ia tūlanga o maftianga e peona iai. O lo langona fo i le ti ngā ma le maftia i ianga ma tangata o lo lama lama mai pe i o tātou wha moenga. La lau mai i tātou i mea leanga. Ia. Ai o le tua o lo i e silfia. Nei e le mwhai fo i ona o tātou tinei le ti Apollo. Ua mūsa e sae i loto nei tangata. Ia o le nā se wha matalanga e wha pai atua i le nganga wha aloalo. Ia sa mātou tala e wha malu wina ai lo finangalo.
ia malafo atu ai sa mātou whaamaurolonga I tūlanga ia ua ina ne ia whaina ai lo finangalo ma e mawhiti ai ia tusa ai o tūlanga e pe ona heka I le tangata ia me whainga luenga le nei au Auaunaga la fo mai nei so mātou whale tonu ia alofangia le atua ia ua e masani fo I tūlanga o mawhitianga whapenei ma tūlanga o le soifuanga ia oi fo o le toa o manu e fo ia waweai ia mawhitianga ma tūlanga whapenei ia o sa mātou tala lea I lau songa I lau le mane tua tu sai o ia maenga o le tā pena mai o le whainga malanga lea e pei ona whaatino ai ia finangalo o la fau se tasi foi o tamali I ua whaamale peina ai fuafuanga mautu o le whainga malo I la lato whainga malanga alo ia na manu e whaatino se teme o le neto sanga e pei foi o na malanga ane tutuila I le so ia lea la o whaanati mai ai ia ona ua alo ia foi matu tūlanga whaatamali I le tali mai ale tai o le whainga malo ia I le ola so ona whai ma le iloa tausi le whaatamali e le ngai ka mai kiki e mako ke ngai a pulkalame pe on whaata o tumai ia a mai o le whainga loto o le community ua te pena iai ia le community I le aso sa fitu au kuso ia ona o lo lea I le aso fua o le tūla e ono I le Afiafi ia o le A Le Fai'oa iai ia le paia o le whainga maranga ia ma le community Samoa ia I ua mwhai o whaamapupoina I California I Setu nei I le maota o Torrance Civic Center ia o le a whatinoina ai ia le Fai'oa inga le nā ia ma le usu whaaloalo a le community Samoa I nei I LA ia mwhai e le Fai'oa inga ia matulanga o mea umalawa whapena ia whai fo I o loo whaafonga mai ia nisi fo I o tau ainga o le whainga malanga ia tono o le teimita ua fo I lea male me mātango fie ia e whaatino ai nisi o fuafuanga e pe o na whaamoe iai ia o le awanoa fo I le nei le tātua tunu ia ma le tātua community e whai eini na I fesili o le whiangai ei ma lea Afiafi ma le mawhitanga ma le whainga maranga ia o te pena foi ia le community o whaamaupopoina le nei taimi ia I tūlanga uma o whiangai ei le nā Afiafi tau mawhitanga ia e me se foi o ni whaafia ia e whaafia ina ai lea Afiafi ma le po Fai'oa ia ma le au malanga mai Samoa aso sifuru ma le tolu o le aso whareile lea ia o le a whiangai ai ia ma le a inga o le whaatutua o le wha supporter group I LA nei ma USA ia ma whai foi nisi tūlanga o le Fai'oa inga ma le au malanga ai le iauria le asto nai ia e toe tuwa e se tuai I nei mo le toe tali watu I le tātua tunuu ia o nai whaasilsilanga ia e toe whonga ina tuai loto pa ia ma loto malu ia al tātou pese leo la tai nātu foi mai ia o na awina tu leo sa mātu tala muli
se Samoa sa oloto pa atua tua ile tua Samoa watasi ole awa anato kia mai le langi tau ina ia e ano malo Mamawa se Samoa sa oloto Samoa tulai asisi ala utua lopa lelea Samoa mana tua lopa awai Ia. Ai le Fai'oa le Auaunaga si Fofoga le tai Afiafi tena ne foi o Whaongaina e lautou Auauna o le no foa o whaasalalaunga si Fofoga le tai Afiafi le nei Afiafi ma le porkalame o le sa Le Fai'oa. A vea le nei taimi e toi se whaamawhanawhananga Seu ainga i sanapu. Seu tofine. Ia ua taunuu i Samoa i le nei taimi. Toi nane fwoi o seu whanau. Tu sai fwoi ma whalalawe o tupui. Stasi fwoi o whanau. Iena vai foi le loto no le mawhaiona a wai atu. Ono nisi foi o tūlanga o lo o ma ale ai le porokiki lo tātou tunu. Ia lo iai le loto whaatasi ma au tau. Tātou wha moe pe le tua. A wai le to malie. Ia i tātou ainga i sanapu. Ia au ngā fo ia tūlanga ua tui mai. E le whanau, stasi fo o atali. Ia tātou te au ina i fo i ni le sona tātou te sā ili ai. Mō tātou fo i sa valinga o le soifuanga o lo i nei. Ia Manuia le angatu i tui teimi o le atalii. Manuia foi tūlanga umo le awhiangai ma le tātou ainga. Aro lofa Tele atu. Ia ina ia lofa le tua ma wha mangalo le atalii. Ia ma ia mapo atu i ona au. Ai o le tātou porkalame le nā. Mai malu ina i foi o tō whenangalo i se aleu o le lautou o Auaunaga. Ia. Tonga pe malama, tātou whailoa i se aso lumanai, o le nei vai aso. O le ni pō lautou o Auaunaga masani o zoi fōina. Ta se ma le sunga le oa o le whaatono, le o Auaunaga i le whianga iai ma le taina o le soa, ma ensina ina o le tātou ala leo, ma le maafutanga le nei pō. Ma te whaatou wha soifua atu Samoa, soifua. Sula le alofa o le atua na na faia Wa fumala au tau sangi manu le leo o la mai le takata ua fese O moli le whaafetai i le tapa au sili sili ese Mana tuku a tato a fua
Mama no